каст нывӕнды. Хур ӕркаст нывӕнды. Хохӕй хохмӕ тын. Хур ӕркаст нывӕнды. Хур ӕркаст нывӕнды. Хохӕй хохмӕ тын. Мӕнӕ сой. Ӕддуа хицау сӕрхӕргӕ фӕцӕуа ӕмӕ кӕстут, хъуымӕн фӕлдыст фӕуа. Зӕгъыс, зӕгъыс, уӕ хицау мард у фенон. Уазӕгка! Зӕгъыс, зӕгъыс! Лактемыр! Цы кодтам? Исчи амард! Мард фӕу, мард! Цӕмӕ та рауагътай дӕ хистӕр сӕгъды мӕ цӕхӕрадонмӕ? Акӕс ма уӕртӕ, мӕ дидинджытӕм бабын кодтой. Цалынмӕ мӕ хӕдзары былы хъӕр ацӕуын кӕнат, уӕд мӕм ахӕм фыдӕлӕн митӕ кӕндзыстут. Бахатыр кӕн, Лактемыр, цалынмӕ хъуг дыхтон, уӕдмӕ мын сӕ дуар гомӕй ӕхзад ӕмӕ йӕ ныр йӕ усау хъуг. Дуӕрттӕ дын гомӕй аззайӕнт. Зӕгъыс, зӕгъыс, уӕ хицау хистӕр уаргӕрдтӕ уа. Зӕгъыс, бакӕнӕг уӕ мауал уа. Саба кӕнӕджы фӕхъӕу фӕуы, стӕй мын уӕд зӕронд ус хызтытӕ кӕн. Дӕ цӕхӕрадоны адӕмы хуызӕн картоф ныссадз, ӕндӕр цы байдзаг кодтай алыхуызон дидинджытӕй? Картоф, нӕ дӕ картоф къахӕй сӕрмӕ. Уӕвгӕ, уӕ Хуыцау уӕ гуыбынтыл скодта, ӕмӕ рӕсугъддзинад цы уый, уӕ фындзы хуынчъытӕй нал ӕмбудут. Рӕсугъддзинад! Кӕй хъӕуы ам хохы цъасы дӕ рӕсугъддзинадмӕ сӕгътӕй дарддӕр? Дӕ сӕгътӕ дӕр дӕхи хуызӕн гуымыдзатӕ. Уӕвгӕ хердемӕ рӕсугъддзинадыл цы дзурын, и? Зӕгъыс! Зӕгъыс! Уӕвгӕ кӕд кӕм цы федтай, хъомтӕ мӕ сӕгътӕ йеддӕмӕ. Мӕлӕты ма ӕркафа! Ды мын бӕстӕтыл нӕ фӕхаттӕ, мыййаг? Ӕз ӕппын ницы, Занзибары уӕддӕр уыдтӕн, Китай кой нал кӕн. Занзибары хицау, дӕхимӕ разы уӕд та ма худинаг кӕн. Туркмӕ, дам, цӕуын дидинджыты мыггӕгтӕ рхӕлынмӕ, йӕхӕдӕг бавдӕлд ӕмӕ рӕдыдӕй ӕндӕр нау сбадт. Бӕрӕгӕй фесӕфтӕ, зӕгъгӕ дын нӕ хъӕубӕстӕ ӕнӕхъӕн афӕдз хистытӕ куы фӕкодтой. Уӕлӕмӕ дын дӕ дидингӕныл дӕр сырд куы ныссагътой. Сӕрӕн лӕг Африкӕйы дӕр нӕ сӕфы гозекк, Африкӕ. Ӕмбарыс, ӕз уым цы лӕг уыдтӕн, Дӕу ды зонгӕ дӕр нӕ кӕныс. Дӕ хорзӕхӕй. Занзибара цы хъӕубӕстӕм бафтыд? Дӕу иууылдӕр иронау дзурын райдыдта. Трактористы курсытӕ сын байгом кодтон. Ӕмӕ нӕлгоймагӕй сылгоймагӕй базыдтой. Аскъӕрын. Уӕллӕй скъӕрын. Уагӕры дзы цал тракторы уыди дӕ Занзибары? Цал куы зӕгъай, уӕд иу. Уымӕн дӕр, дам, йӕ мотор йӕ уӕлӕ куы нӕ уыд. Мотор нӕ дӕ мотор, цы дӕ уымӕй? Гозекка, аскъӕр дӕ сӕгътӕ хизынмӕ. Цалынмӕ та дын никӕй цӕхӕрадон бабын кодтой, уӕдмӕ. Ӕз дӕр кӕд мӕ дидинджытӕм баз. Дӕхимӕ куы базилис фӕлтау. Бакӕс-ма, гъеныр дӕхимӕ цы хуызӕн дӕ. Цыма дӕ дысон-бонмӕ родтӕ фегуылдтой. Дӕхицӕн бинойнаг ӕрхӕсс, бинойнаг, ӕмӕ дӕм йӕ уый уӕддӕр зила. Бинойнаг, и? Бинойнаг. Гозекка, фарн дӕм бавналӕд, фӕлӕ ма мын афтӕ нимӕ рауай дӕ хорзӕх. Мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ мӕ хӕма бадӕм, Гозекка, мӕнӕ, мӕнӕ. Иугӕццыл мӕнӕ афтӕ бад дӕ хорзӕхӕй. Бахатыр кӕн. Уӕдӕ зӕгъыс, бинойнаг, и? Бинойнаг. Бинойнаг. Мӕнӕ-иу дӕу хуызӕн ӕрхӕсс, ӕмӕ мын мӕ цӕхӕрадон картофӕй байдзаг кӕна. Мӕ хуызӕн удхӕссӕг дын дӕу дадавӕд. Хъавыдысты, Гозекка, хъавыдысты, фӕлӕ сын дзы ницы рауад. Абон дӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Лактемыр, цума исты мигӕнӕн радав ӕмӕ дын ӕхсыр ӕркӕнон. Науӕд та ардыгӕй изӕрмӕ хормагӕй баззайдзынӕ. Бузныг, Гозекка, фӕлӕ мын ӕхсыр нал тайы. Тӕхуды мӕ дын дӕ мӕгуырдзинадмӕ мауал кӕс. Цом, ма йын мӕхӕдӕг истӕм ӕркӕнон ӕхсыр. Мама! чызг! Мӕ чызг! Мӕ чызг! Ах, хӕйрӕджджын, хӕйрӕджджын! Ӕддӕмӕ дӕ зӕрдӕ кӕдӕм скъигуыс? Ӕрлӕу дын зӕгъын ӕмӕ мӕ маст исон! Ӕрлӕу дын зӕгъын! Зӕгъын! Ӕрлӕу дын ӕмӕ маст исон! Ӕрлӕу дын зӕгъын, кӕс! Ха, мама, тынг мӕ фӕнды мӕ дӕ маст ссӕуа. Кӕд мӕ мӕ лӕмӕгъдзинадӕй пайда кӕндзынӕ, цымӕ, кӕд мӕ? Эх, мама, мама, цыма ма зӕххыл мӕ мады хуызӕн мад искӕмӕн и. Гӕды, гӕды. Ӕнӕуи дӕр мын хӕйрӕджджын дӕ, хӕйрӕджджын. Ӕмӕ ма мын хӕйрӕджджынты скъоламӕ дӕр бацыдтӕ. Хӕйрӕджджынты скъола нӕ, мама, артистты скъола. Ма сӕ цы уӕлдай ис? Афтӕ раджы та мыл цӕмӕ рхӕццӕ дӕ? Сабатбон дӕр куы нӕ у. Ӕви та де хцатӕ фесты, и? Каникултӕ, мама, каникултӕ! Дӕ чызг фӕлварӕнтӕ радта ӕмӕ цыппӕрӕм курсы смидӕг. Дӕхицӕй ӕппӕлынмӕ та дӕ фыдӕй уӕлдай дӕ дӕ. Нӕ дӕ уырны? Уӕдӕ ма ӕртӕккӕ кӕс. Уильям Шекспир. Ӕз дӕ мад, дӕ фыдыуазӕг, дӕ монологтӕй мӕ ныууадз. Мӕ зӕрдӕ сӕ уынгӕг фӕкӕны. Мама, уӕд та дын заргӕ кӕнон. Кӕмӕ заргӕ? Ӕхсӕв, афтӕ дын заргӕ. Уый мӕ сау ингӕныл йӕхи дыууӕ къухӕй сау сыджыт ныккалд, иу кафт чи нӕ кӕны. Тобӕ, тобӕ, цытӕ дзурыс, цымӕ мӕнӕ диссаг. Уый йӕ иунӕг хъӕбулӕй афтидӕй аззайӕд. Мама, иунӕг кафт, иунӕг кафт. Де взагыл зынг, цымӕ цытӕ ралӕхурдтай дзысгон. Уый йӕ иунӕг хъӕбулӕй афтидӕй аззайӕд. Иунӕг кафт, мама. Тай банцай, банцай. Сефтразауӕй акафдзынӕн. Кафыс? Цӕуылнӕ акафдзынӕн? Куысмӕ йӕм. He breaks me down. He builds me up. He builds Нӕ зӕронд облигацитӕ дӕр хъазын райдыдтой. Хорзджын лип кӕныс, нырма ницы дын у. Чъыллипп ма цӕуы, стӕй ма уӕд Дӕ райсом хорз, Лактемыр! Ӕгас нӕм ӕрцу, чызджыты рӕсугъддӕр, ӕмӕ хорз амондтӕ хай! О, хӕдӕгай, Лактемыр, горӕтӕй дын цы рластоны зоныс? Мыггӕгтӕ. Фӕливгӕ та мӕ нӕ кӕныс? Кӕды хуызӕн ма? Ӕгӕды, гӕды, налӕй хъуыды кӕныс? Фарон мын Георгинӕй мыггӕгтӕ куы нылластай, уый. Ӕз дын сӕ цингӕнгӕ куы ныссадзин. Ӕмӕ? Хуыскъӕлтӕ дзы рзади Георгинӕй бӕсты. Мыггӕгтӕ. Табуафси, Китайаг гвардийы ног селекци. О, дӕнджыр чызгау ӕмӕ хорз амондтӕ хай! Амен! Ӕдзӕсгом! Зӕронд лӕгмӕ цытӕ уӕндыс? Ӕмӕ дын чи у зӕронд? Агонгӕ йӕ мӕ мах кӕрӕдзи хорз ӕмбарӕм. Ӕцӕй нӕ мӕ чызг? Уӕдӕ, уӕдӕ. О, хӕдӕгай, Замирӕты нӕ федтай? Федтон. Дӕ фӕндтӕ дын бамбарын кодтон. Ӕмӕ? Фырцинӕй йыл базыртӕ разад. Цаутхӕй. Ӕз дӕм уыцы ныхасмӕ рагӕй куы нхъӕлмӕ кастӕн. Кӕд ацы хъуыддагӕй исты ранхъиза, йӕ дын дзы хорз къабайаг мӕнӕй. Уӕртӕ чызг, цу-ма, уӕларт хъӕдур фӕуагътон ӕмӕ йӕ азмӕнт, йӕ быныл ма фӕхӕцӕд. Цӕуын, мамӕ, цӕуын. Чи дын у, чи Замирӕт та? Ӕмӕ дӕуӕн та цы уӕлдай у? Ау, дӕ сыхаг уӕддӕр дӕн. Мӕ сыхаг уӕртӕ дӕ сӕгътӕ дӕр сты. Дӕ уд дын ахӕрӕнт мӕ сӕгътӕ. Бузныг, Гозекка, бузныг. Ау, Замирӕт та у ахуыргӕнӕг, профессор. Мӕ дидинджытӕм мын равдыст аразы, ӕмӕ йӕ уый тыххӕй фӕнды мӕн фенын. Бамбӕрстай? Мӕ ныййас дур дӕр къуырӕнт дӕ дидинджытимӕ! Дӕ бон хорз, мӕ мады хай! Хорзӕхӕй, ӕхсӕв ногбонты хсӕв исты ӕвисы? Маскӕтӕ мӕм цы цӕуы? Ногбонты хсӕв? Не мбарын. Цӕмӕ не мбарыс цы? Кӕй лӕппу зӕгъын дӕ, равдис ма мӕм дӕ цӕсгом. Мӕ цӕсгом? Не мбарын. Кӕй лӕппу зӕгъын дӕ, равдис ма мӕм дӕ цӕсгом. А, хатыр нӕ мады хай. Фӕлӕ ӕз хатыр. Ӕз. Бамбӕрстон, бамбӕрстон, кӕм ӕрбацыдтӕ, уый. Ацы сорты хӕдзары ис. Ам ис. Бузныг. Кӕс-ма, кӕс, махмӕ дӕр цыдӕртӕ кӕнын базыдтой. Йӕ маскӕ ӕцӕг цӕсгомы хуызӕн сӕ тынг у. Бахатыр ма кӕнут! Бахатыр ма кӕнут! Бахатыр кӕнут! Бахатыр кӕнут! Цӕй цӕмӕй фӕтарстыстут? Адӕймаг никуы федтат? Чи дӕ мӕнӕ лӕппу, чи дӕ? Къӕрных у, нӕ йӕ уыныс? Цавӕр къӕрных нӕ ӕмбарын? Кӕй лӕппу дӕ, зӕгъын, кӕй лӕппу дӕ? Ӕз Чермен дӕн, кӕд ӕй агурын. Ӕмӕ нӕ цы агурыс, цы дӕ хъӕуы? Сымах цыдӕр раст не мбарут. Ӕз мӕ фыдмӕ ӕрбацыдтӕн. Ды, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыды ус дӕ, нӕ? Бацу! Хорз лӕппу, дӕ ӕвӕццӕгӕн, фӕндаг раст нӕ бацамыдтой. Йе та, зӕгъын, раст не рбацыдтӕ хӕдзармӕ. Нана, ӕз фӕндаг раст ссардтон, ай мӕ фыды хӕдзар у. Эх, кӕдӕй бӕллыдтӕн йӕ фенынмӕ. Ацы дыууӕ хӕдзар дӕр нӕхи сты. Радоны дӕрдтӕ гомӕй аззадысты. Уый ӕнхъӕл та мын чи уыд, ӕмӕ мын ахӕм рӕсугъд мады мӕ хойыс. Маман, мама. Эй, хӕрзконд! Ацы хӕдзары нӕлгоймаг нӕ зӕгъа, куыд ӕнхъӕлдта? Мӕкӕ чи зӕгъа, ахӕм нӕ разындзӕн. Куыд дзӕнӕй нӕлгоймаг? Ӕмӕ мӕ фыд кӕм и? у дӕ фыд? Ном ын нӕ исы. Лӕмбынӕг дӕм мӕм ӕрбакӕсут. Ау, никӕй хуызӕн уӕм кӕсын. Бӕлвырд кӕйдӕр хуызӕн мӕм кӕсыс, фӕлӕ йӕ мӕ сӕр куыддӕр нӕ ахсы. Момент, момент, тӕккӕ ӕрхъуыды кӕндзынӕ, момент! Мӕнӕ, уынут, ай у мӕ фыд. Эмма, ӕркӕс-ма йӕм ды дӕр, мӕнӕн ӕй мӕ сӕр куыддӕр нӕ ахсы. Дӕлӕ йӕ уым маймулийы фарсмӕ чи бады, йӕ уый чи у? Уый маймули нӕ, уый мӕ мад у. Лактемыр! Хе-хе-хе-хе! Зетиаты Тепсырыхъойы фырт Лактемир. Ды Лактемыры фырт дӕ? Дис уыл кӕнын, нырмӕ дӕр мӕ куыд нӕ базыдтат. Бакӕсут-ма, кӕрӕдзийы халдих не стӕм? Раст дыууӕ фаззоны хуызӕн. О, нӕхимӕ дӕр мын афтӕ дзырдтой. Дӕ фыды, дам, цӕрмыстыгъд бакодтай. Уӕхимӕ уый кӕм? Африкӕйы, Занзибары. Ды африкӕйаг дӕ? Ӕз ирон дӕн! Ӕрмӕст гуыргӕ Африкӕйы ракодтон. Ӕмӕ дӕ иронау дзурын та афтӕ хорз чи сахуыр кодта? Иронау? Момент. Мӕ мад мын куыд дзырдта, афтӕмӕй, дам, цалынмӕ мӕ фыд Ирыстонӕй Занзибармӕ не рбафтыд, уӕдмӕ хъӕубӕстӕ англисагау дзырдтой. Фӕлӕ зӕххы сӕ дӕ фыд иронау куы сахуыр кодта, уӕд сӕ къух англисаг ӕвзагыл систой. Ныр мӕ хъӕу иуылдӕр иронау дзурынц. Йӕ уый не Ладтемыр, йе! Уый ӕнхъӕлдӕй чи уыди? Уӕдӕ дзухӕй Занзибар Занзибар уымӕн кодта. Мӕ фыды тыххӕй мын куыд ницы дзурут? Кӕм и баба? Ӕз ӕм ныртӕккӕ фӕдзурдзынӕн. Фӕлӕуу, Эммӕ, афтӕ сонтӕй нӕ куы ныццӕлхъ кӕнай, уӕд йӕ зӕрдӕ мыййаг исты куы кӕна. Ӕз ын ӕй мӕхӕдӕг сабыргай бамбарын кӕндзынӕн. Ды уал уазӕджы мидӕмӕ ахон, стӕй хъуыддаг куы срӕвдз уа, уӕд ӕм мӕхӕдӕг фӕдзурдзынӕн. Мӕ фӕдыл Отелло. Отелло та чи у? Нӕ сыхаг. А-а. Зӕронд куырысмӕдзон, йӕ ныр дӕр ма мыл кӕндзынӕ былысчъилтӕ. Эй, Занзийы байраг, ӕддӕмӕ ма рацу! Цы хабар та у? Цӕрынмӕ нал ныууадздзынӕ ӕви? Куы ницы ма дын загътон, ӕмӕ дӕ уд куы ауади. Иугӕр дӕ цӕстытӕ худынц, уӕд ӕй зон, цыдӕр фыдуац мын ӕрбахастай, уый. Актемыр, мӕнӕ ма йӕм мӕ фарсмӕ иу чысыл абад, дӕ хорзӕх. Сбад ма. Дзур цӕй тагъддӕр, мӕн не вдӕлы, нӕ мӕ уыныс? Зӕгъ-ма, Лактемыр, Занзибарӕй куы ссыдтӕ, уӕдӕй нырмӕ цал азы рацыди? Ё зонын та дӕ цӕмӕн бахъуыд? Афтӕ зӕгъын, йӕ ныр йӕ уым уыцы Занзибары ды бинонты хъуыддаг куы бакодтаис, уӕд афонмӕ дӕ фыртыл 25 азы нӕ цӕуид. Ӕз Занзибары бинонты хъуыддаг куы кодтаин, Гозекка, уӕд абон мӕнӕ ам дӕ фарсмӕ нӕ бадин, и? Ау, Иу гиги дзы нӕ уыди. Цы дзы нӕ уыди, загътай? Сикъайау ка фӕлурстӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй стъӕлфай, уый дзы ис, нӕ? Дӕлгоммӕ ныхӕстӕм лӕг стъӕлфгӕ нӕ, фӕлӕ зӕрдӕниз райсдзӕнис, зӕрдӕниз, ӕмбарыс? Зӕрдӕниз. Ӕмӕ ӕз дӕлгоммӕ ныхӕстӕ куы нӕ кӕнын. Ӕз афтӕ дзырдӕн зӕгъын. Зӕгъӕм, уым уыцы Занзибары дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ иу гигинийӕ фӕцыди. Йӕхӕдӕг дӕр дӕ бауарзта. Ӕрыгонӕй дын ницы уыд, Лактемыр. Уе хсӕн цыдӕртӕ дӕр рауади, уӕдӕ куыд вӕййы? Хайӕ ныр чындзӕхсӕв ныццӕлхъласат, зӕгъгӕ. Афтӕ дӕ ссардӕуыди, Ирыстонмӕ дӕр рачындӕуыд. Мӕгуыр Гиги ма йӕхи йӕ цӕстысыгӕй бӕргӕ фехсадта, фӕлӕ никуы ницы. Фараст мӕйы фӕстӕ мӕгуыр сылгоймагӕн сау-сауид лӕппу райгуырд. О, ды уымӕн ницы зыдтай, ахайдӕр лӕг Темыр. Лӕппу бахъомыл. Рацыд фондзмӕ ссӕдз азы, ӕрцагуырдта йӕ фыды, ӕсхӕццӕ Ирыстонмӕ, ӕссардта йӕ фыды хӕдзар. Ныфсымӕ цы цин кӕныс, и? Кӕд мӕм Занзибарӕй алиментты гӕххӕтт не ссыд, и? Алиментты гӕххӕттӕн ницы зонын, фӕлӕ... Фӕлӕ цы? Зӕгъ-ма, Лактемыр, йӕ-нырдӕм дӕ фырт йӕ сау-сауид цӕсгом искуыцӕй куы рбадарид, уӕд куыдтӕ кӕнис? Дӕу куыд фӕнды? Фырдиссагӕй-иу уӕлгоммӕ хауон ӕви дӕлгоммӕ, и? Кӕлӕнгӕнӕг. Ӕз кӕлӕнгӕнӕг! Ды, ды кӕлӕнгӕнӕг, Гозе. Ӕз кӕлӕнгӕнӕг! Ды, уӕдӕ мӕгуыр лӕгыл кӕлӕнгӕнӕг йеддӕмӕ сӕумӕрайсом негр лӕппу чи рымысдзӕнис, и? Уӕдӕ дыл негр лӕппу дӕр мысгӕ кӕнын ӕз дӕуыл? Мысгӕ, Гозекка, мысгӕ. Ӕз дӕуыл кӕнын мысгӕ? Ӕз дӕуыл мысгӕ кӕнын? Ды, ды мӕныл мысгӕ. Уӕдӕ ӕз дӕуыл мысгӕ кӕнын, нӕ? Мысгӕ, Гозекка, мысгӕ, мысгӕ, Гозекка. Мысгӕ, мысгӕ, Гозекка. Фӕлӕуу. Чермен, рахизыдтӕ-ма, дӕ фыд цӕттӕ у! Баба! О, Отелло! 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 Чермен! Э, Чермен! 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 Гозекка, ӕддӕмӕ ма рахӕсс дӕ хорзӕхӕй. Лактемыр, исты хабар, исты фыдбылыз? Уыцы лӕппуйыл зӕгъын дӕ цӕст никуы рхӕцыд. Черменӕй зӕгъын. Пуй, ме нӕуынон фӕуы! Кӕд мӕ цы фӕтӕрсын кодтай? Цӕмӕй йын тӕрсыс? Йӕхи хъуыдыйау, ӕвӕццӕгӕн. Уӕу, хи хъуыдымӕ цӕуӕны дуар уӕртӕ гом у. Дзургӕ йын кодтон. Хӕдзары дуары къӕсӕрӕй дӕ къахӕдтӕмӕ дӕр ма авӕр, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕсыс. Дӕ фырт у, дӕ фырт, цӕмӕй дзы фсӕрмы кӕныс? Уадз мӕ адӕм дӕр феной, базоной. А-а, зарджытӕ мын скӕной дӕ фӕнды? Ӕмӕ дӕ раздӕр хъуыд ахъуыды кӕнын. Мӕ масты мын цӕхх куы нал кӕнис. Цӕвиттон дын негр лӕппу дӕр скуы ныййардтон. Кӕлӕнгӕнӕг дӕ, Гозекка, кӕлӕнгӕнӕг! Ӕмӕ мӕ Хуыцау дӕ фӕндиаг фӕкодта. О, гормон, дӕ хъӕбул у, дӕ хъӕбул! Кӕд йӕ буар сау, уӕддӕр дӕ туг де стӕг у. Цӕмӕй дзы фсӕрмы кӕныс? Уӕллӕй, замманай фырыхъулы хуызӕн лӕппу у. Уынаффӕ кӕнын ӕнцон у бӕргӕ. Гозекка, афӕрс-ма дӕ чызджы, кӕд ыл мыййаг уый цӕст искуы рхӕцыд. Цытӕ дзурыс? Ӕмӕ иннӕ болтӕй хъауджыдӕр кӕрчыты разӕй куы схуыссыд, тӕрсгӕ дӕр ма йын фӕкодтон, кӕд зӕгъын мын рынчын фӕци. Омӕ, омӕ уӕд та се хсӕн исты ныхас рауади, уӕддӕр та кӕстӕртӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарынц. Цытӕ дзурыс цымӕ? Цы ныхасаг ис мӕ чызгӕн дӕ лӕппуимӕ? Омӕ ӕз дӕр афтӕ куы нӕ зӕгъын ӕмӕ уарзон ныхӕстӕ кодтой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ зӕгъын кӕд лӕппу загъта еммӕйӕн, кӕдӕм цӕуы, уый. Гъеныр дын йӕ уый тыххӕй бавдӕлдзынӕн ӕмӕ сывӕллон чызджы сӕумӕцъӕхӕй райхъал кӕндзынӕн, куыннӕ стӕй. Бахатыр кӕн уӕдӕ. Фӕлӕуу цӕй! Афӕрсдзынӕн чызджы, стӕй уӕд иумӕ бацагурдзыстӕм. Мӕ чызг! Мӕ чызг! Цы рцыдис хабар? Цы кодта дӕ чызг? Мӕ чызг йӕ уаты нӕй. Ӕвӕццӕгӕн мын ӕй исчи аскъӕфта. Бирӕ хъавджытӕ мын ӕм уыдис. Далӕмӕ Газыры фыртау ӕрбиздзон бакой-бакой кодта. Ӕвӕццӕгӕн мын ӕй уыцы зӕронд хӕлд аскъӕфта. Фӕлӕуу-ма, Гозекка, ӕрымбар-ма дӕхи, фӕлӕуу! Кӕд лӕппуимӕ ис, уӕд та? Кӕимӕ? Черменимӕ зӕгъын кӕд ис? Хъазгӕ ма кӕныс ӕви цы мӕнӕ лӕг? Кӕм хъуамӕ уа мӕ чызг дӕ лӕппуимӕ, и? Кӕм уый куы зонин, уӕд ма дӕу фӕрсин. Ай! Ай! Кӕцы дӕ уый? Мӕ дидинджытӕм бассӕстай? Цы рцыди, Афӕхъо? Исты фыдбылыз? Цы кодта дӕ хӕдзар? Хъӕуы исты фыдбылыз? Дӕ хорзӕхӕй мӕ хӕдзар мӕ хӕдзаргӕнӕн бахордтай ӕви цы хабар, уый ма нын радзур. Бахбардонӕй хъӕумӕ ӕрцӕйцыдтӕн. Куыддӕр бахӕццӕ дӕн уӕлмӕрдтӕм, афтӕ мытылы зӕппазӕй дыууӕ марды рахызт. Нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг. Сылгоймаг? Цавӕр сылгоймаг? Фӕлӕ дӕ чызджы цахъхъӕн. Дыууӕ сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаг. Иу урс, иннӕ сау. Ӕз куыд рагӕпп ластон мӕ уӕрдонӕй, нал базыдтон. Темыр, кӕд хъӕубӕстӕм фӕзынди сау хӕйрӕг, уӕд цыдӕр фыдбылыз нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фыдбылызыл ма иу сыкъатӕ вӕййы. Афӕхъо, фӕлӕуу-ма! Кӕд дӕ цӕстыл исты ауад, мыййаг? Нӕ, разыгдӕр нӕма дӕн. Фӕдыл хъустӕй советон. Ма кӕн, дӕ цӕстыл ауад уыцы сау лӕг. Ма, цӕугӕ, Афӕхъо, цӕугӕ мӕ дӕ фӕллад суадз, цӕугӕ. Макӕмӕн мацы зӕгъ. Адӕм дӕ ӕрра рахонынц, цӕугӕ. Мах дын ницы базыдтам, ницы фехъуыстам, ницы зонӕм. Цӕугӕ, цӕугӕ, цӕугӕ. Актемыр, Ты дӕр мыл не ууӕндыс? Нӕ мыл ууӕндут, нӕ? Афӕхъо, мах дыл ӕууӕндӕм, фӕлӕ дыл адӕм нӕ баууӕнддзысты, ӕмбарыс? Ӕрра дӕр ма дӕ рахондзысты, цӕмӕн дӕ хъӕуы, уый. Фӕлтау ацу, дӕ фӕллад суадз. Макӕмӕн ма дзур, Афӕхъо. Цӕугӕ, цӕугӕ, ӕмӕ Еду, упса, зӕгъгӕ, иу хорз хос ис, ӕмӕ еумӕй дӕхимӕ фӕкӕс. Упса? Упса, упса, ӕмӕ занстӕ кӕн. Марадз, марадз, цӕугӕ. Упса загъта? О, Афӕхъо, упса. Дзӕбӕх бӕркадджын ныссакӕн. Фӕндараст, Афӕхъо! Цыма дӕ цӕстыл ауад, афтӕ нымай. Макӕмӕн мацы дзур. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ мӕ мӕ чызг фӕхудинаг кодта. Цымӕ дӕ цӕмӕй фӕхудинаг кодта? Нӕ райхъал уынгты цӕугӕ уыцы сау лӕппуимӕ цӕугӕ чи фена, уый йӕ цы фӕхуддзӕн? Зарджыты заринаг фӕуыдзыстут, и? Уымӕн ӕмӕнг хъуамӕ мӕ чызгимӕ тезгъо кӕна. Ссарӕд-иу йӕхи хуызӕн. Йӕхи хуызӕн цы хоныс, и? Цыма дын нӕ зонын дӕ хинӕйдзаг митӕ. Цавӕр хинӕйдзаг митӕ? Уӕддӕр ма мӕ фӕрсгӕ кӕны. Ме нӕзонгӕ дӕ цы? Барӕй чызджы лӕппуйы ма рвыстай, цӕмӕй йӕ хъӕубӕстӕм фенын кӕна. Ды мӕнӕн исты маст куы нӕ скӕнай, уӕд дын цард нӕ кӕны. Цы дам? Мӕнг зӕгъӕгӕн йе взагыл сынкъыр зайӕд. Амен! Хаттын мӕ цъӕх чызджы мӕхи къухтӕй дӕ сау лӕппуйы фыццаг нӕ бакодтон, уӕд кӕс ма йӕм, кӕс! Ноджыдӕр ма ӕз дӕн аххосджын! Кӕд дзы фсӕрмы кӕныс, уӕд арвит дӕ фырты, кӕм уыди, уырдӕм, ӕмӕ мауал мара тухӕнӕй дӕу дӕр ӕмӕ мах дӕр. Ды, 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 ды цы дӕ уый зоныс? Ды, ды! Цы, цы, цы? Зӕгъ-ма йӕ, ӕппынвӕстаг сфӕраз-ма йӕ, хӕмӕ! Сылгоймагӕн адгӕнӕн! Цы загътай? Аргъуаны дзӕнгӕрӕг къуырмайӕн дыууӕ хатты ныцӕгъды. Бузныг. Уый ӕнхъӕл дӕр дын нӕ уыдтӕн. Мӕлӕджы смӕсты кӕныс ӕмӕ Бацагурӕм уыцы къулбадджыты. Фӕлӕуу, Эммӕ, ӕгӕр тагъд нӕ фездӕхтыстӕм. Цалынмӕ мамӕ нӕ райхъал, уӕдмӕ мӕ уаты ссарон. Фӕлӕуу, ӕрдӕбон мӕ ныхас хъазтӕм аздӕхтай. Тахтон фурды не ййафы Чермен. Фембӕлӕм ма. Уау! Уӕ райсомтӕ хорз! Мамӕ сӕйраджы рабадтӕн. Сӕумӕцъӕхӕй джетт ракӕндзынӕ, уый куы зыдтаин, уӕд ма ноджыдӕр афынӕй кодтаин. Мама, ӕз дӕ мӕ комы комдзӕгтӕй куы фӕхастон, уӕд дӕ мады мӕрдтӕм кӕдӕм ӕрвитыс? Уый цытӕ дзурыс, мама? Ацу ма уӕртӕ дӕ уатмӕ мӕ разы. Козека, исты кодтай, миййаг? Чермен, мӕ къона, хорз лӕппу дӕ, уарзын дӕ, куыд мӕхи хъӕбул, афтӕ. Фӕлӕ мӕ чызг ахуыры фӕндагыл лӕуд у, ӕмӕ мын ӕй ма хъыгдар. Бамбӕрстай мӕ? Нӕ дӕ ӕмбарын, Гозекка. Уартӕ дын ӕй дӕ фыд бамбарын кӕндзӕн. Баба, Гозекка та цӕуыл мӕсты кӕны? Лӕппу! Кӕм уыдыстут? Уӕлӕ дзӕбидырты комы, баба, цы рӕсугъд ран ис уӕдӕ Ирыстон! Ноджы мын Эммӕ цас хабӕрттӕ фӕкодта амы цардӕй. Ехх, нырмӕ куыд нӕма згъордтон ардӕм нырмӕ! Баба, Гозека та цӕуыл мӕсты кӕны? Хъӕубӕстӕй дӕ исчи федта? Куыннӕ ма! Комӕй куы рацӕйцыдыстӕм, уӕд ныл уӕлмӕрдты раз иу лӕг ӕд бӕхуӕрдон хӕрхӕмбӕлд фӕци. Мах куы ауыдта, уӕд уӕрдоны рагӕпп ласта ӕмӕ хъӕуырдӕм лидзӕг фӕци. Баба, цӕуылнӕ мӕ зонгӕ кӕныс нӕ хъӕубӕстӕимӕ? Къуырийӕ фылдӕр дӕн ам, ды та мӕ ныр дӕр дуарӕхгӕдӕй дарыс. Ӕз дӕуӕн хуыздӕр цы у, йӕ уый кӕнын, лӕппу. Нӕ дӕ ӕмбарын, баба, дуарӕхгӕдӕй бадын хуыздӕр цӕмӕй у? Уӕу, лӕппу, ӕз... Ӕз Чермен хуыйнын, баба. Искуы ма мӕ номӕй дӕр дзур. Уым дын Занзибары дӕ мамис фӕдзӕхста. О, дӕхи дӕм хъарм дӕ, Ирыстон Африкӕ нӕу. Ӕндӕр ницы. Мӕ цыдӕртӕм фӕдзӕхста нал сӕ хъуыды кӕнын. Фӕстӕмӕ дӕм кӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕ мад? Куыд фӕстӕмӕ? Ома, кӕдмӕ ӕмгъуыдмӕ дӕ зӕгъын рауагъта? Нӕ дӕм барын, баба, цӕй гъамгъудийы кой кӕныс. Билет дын кӕдмӕ райсон? Билет? Кӕдӕм? Куыд кӕдӕм? Занзибармӕ. Ӕмӕ Занзибармӕ цӕуинаг куы нал дӕн, баба! Куыд нал, уӕдӕ? Уӕдӕ ам цӕрдзынӕн демӕ. Ӕмӕ уӕд дӕ мад та? Уый мын нӕ ракуымдта. Мӕ мадӕн ныр ӕндӕр лӕг ис. Иуӕндӕс сывӕллони. Мӕнӕн загъта, Чермен, ирон лӕппу дӕ ӕмӕ фӕцу, дӕхи хуызӕттӕ кӕм цӕрынц, уыцы Ирыстонмӕ. Ӕз дӕр дыккаг бон фӕцӕуӕг дӕн. Баба, куы ныффӕлурс дӕ, исты дӕ риссы? Ӕмбарыс, лӕппу, зын дын уыдзӕн ам мемӕ. Эх, баба, баба, ӕз дын цы хуызӕн лӕппу уыдзынӕн, уый ды ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕныс. Ды мын цӕрай, ӕндӕр дӕ ӕз ницӕмӕй цух ныууадздзынӕн. Кусдзынӕн, дардзынӕн дӕ. Ды мын цы дзурай, ӕмӕ ӕз цы нӕ араздзынӕн. Мӕнӕ ма дзы хӕдзар бабӕстон кӕндзынӕн. Ӕмӕ дзы чындз фендзынӕн, чындз! Чындз? О! Ау, нӕ хӕдзарвӕндаг адарддӕр нӕ хъӕуы, баба. Тыхсгӕ ма ма кӕн, баба. Ӕз Дзетиаты мыггаг ӕрдӕгӕласгонд нӕ бауадздзынӕн. Уӕллӕй, баба, дӕ хъӕбул хъӕбулты пис-пистӕй дӕ хӕлаф уымӕл хус дӕр нал кӕндзӕн хус. Ахъуыды ма кӕн, баба. Мӕнӕ ам нӕ кӕрты дзаг бинонтӕ иумӕ куы рбамбырд уой ӕмӕ йыл нӕ цӕст иумӕ куы ахӕссӕм, уӕд лӕджы зӕрдӕ ӕз зарын куы нӕ сцагурдзӕни, ӕмӕ нӕ зардзыстӕм ӕз ӕмӕ ды. Хъуыды ма кӕныс, Занзибар цы зарӕг кодтай, уый? Ой, Чермен, Тлаттаты нын байуӕрстой. Зарынмӕ дӕсны дӕ бӕргӕ. Ӕз алцӕмӕ дӕр дӕсны дӕн, баба. Лӕппу, марадз, хӕдзармӕ, хӕдзармӕ рӕвдз. Цы рцыди, баба? Цы рцыди? Ницы, ницы. Рӕвдздӕр, марадз, хӕдзармӕ. Йӕ ду, аходӕн мын ацӕттӕ кӕн. Алцӕмӕ дӕр дӕсны куы загътай. Марадз, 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 марадз. Йа, баба! Цы дын арӕвдз кӕнон? Къайла, къайла, марадз, рӕвдздӕр. Рӕвдздӕр, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр. Баба! Цалай кӕй? Дыууӕй кӕй? Рӕвдздӕр у, мӕ учтӕй схауы. Ахтемыр! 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 Хорз, хорз. Ахтемыр, иунӕгӕй дӕр. Афӕхъо цӕстӕй хорз нал дӕ цыдӕр у. Нӕ мӕ уыныс иунӕг дӕн. Мӕ зӕрдыл зоныс цы рбалӕууыд? Цы? Уӕлмӕрдтӕ. Цы хабар? Мытылы дзыппар. Цы кодта мытылы дзыппар? Дуар ын нӕй. Ӕмӕ цы? Уымӕн кӕд дуар нӕй, уӕд уыцы мард, сау мард кӕцӕй рацыди? Цавӕр мард? Ӕз амал чи сӕмбӕлди, уӕлмӕрдты. Уӕ уыцы сау лӕг дӕ цӕстытыл ауад ӕмӕ йыл басӕтт. Мӕ дыууӕ хъустӕй, мӕ дыууӕ цӕстӕй йӕ федтон. Баба, арт бандзӕрстон. О, Отелло! Отелло! Эй! Эй! Цы кодтай? Артист, артист, Афӕхъо! Эй! Эй, артист, Афӕхъо! Артист! Артист! Не заветтай! Куы Дӕ рудзынгӕй ничи ракаст? Ничи. Хъусгӕ дӕр ницы фӕкодтай? Куы Фӕцӕгӕн мӕ дохтырмӕ цӕуын хъӕуы. Хъӕуы, хъӕуы, Афӕхъо. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Стӕй йӕ упса фаг нӕ банызтай, фаг, ӕвӕццӕгӕн. Упсайӕ дӕхимӕ дзӕбӕх фӕкӕс. Афӕхъо, мӕнӕ дӕ худ дӕр, дӕ худ. Ама фӕндараст. Ӕгас хъӕубӕстӕ сырра кӕнын мӕ къухы нӕ бафтдзӕнис. Лактемыр. Цы? Рацу-ма мӕнӕ мӕ фарсмӕ бад иу чысыл. Цы хабар? Мӕ чызг. Цы кодта дӕ чызг? Мӕ чызг мӕ кӕд дӕ лӕппуйы бауарзта? Хъазгӕ мӕ кӕныс? Йӕ нырмӕ тӕккӕ хъазгӕ куы дӕн. Йӕхӕдӕг мын ӕй загъта ныртӕккӕ. Баййардтон ӕй. Зӕгъын, цӕмӕн акодтай уыцы лӕппуйы дзӕбидырты коммӕ сӕумӕцъӕхӕй? Ӕмӕ дам ӕй уарзгӕ кӕнын, нал дам мын ныууадздзынӕ. Раст мӕ бамбар, Лактемыр. Нӕхирдыгон дын куы аид, уӕд фӕстӕмӕ дӕр нӕ фӕкӕсин. Мӕхӕдӕг ын ӕй йӕ фыццаг скӕнин. Фӕлӕ не грӕн. Мӕ иунӕг чызджы куыд радтон? цоты цоты сау-сауидӕй куы фенон, уӕд мӕ уд не схаудзӕн. Ӕрсабыр у, Гозекка, дӕ хорзӕхӕй. Нырма цоты цот райгуырынӕн иу уарзт ӕгъгъӕд нӕма у. Ӕмӕ йӕ кӕд дӕ лӕппу дӕр йӕхӕдӕг уарзы, уӕд та? Э, уӕд мын ӕй бамбарын кодтаид. Баба, бырӕттӕ кӕдӕм адавон? Уӕртӕ цӕхӕрадонырдӕм. Thank you. Раджы хохӕй цуппай касти орӕхбийау. Э, уый дӕр чи фефсӕрм уа, ахӕмы каст нӕ кӕны. О, Хуыцау, уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ куы ай. Гозекка, дӕ хорзӕхӕй ӕрсабыр. Еммӕ нырма ӕвзонг чызг у. Ӕвзонг зӕрдӕ та уарзтӕмхиц вӕййы. Абон иу бауарздзӕн, райсом ӕндӕр, иннӕ бон Хуыцау йӕ зонӕг. Цӕвиттон дӕхицӕй йӕ нӕ зоныс? Ӕз дӕр ахӕмы нӕ басӕттон дӕн. Э, Гозекка, фыддӕр, фыддӕр. Уӕддӕр дӕ нӕ рох кӕны. Ӕнхъӕлдтон, алы райсомыл мӕ рудзынгыл уыцы дидинджытӕ Эммӕйы фыды ӕрд. Бахатыр кӕлӕгтимӕ. Ницы кӕны Гозекка. Уый хыгъд дидинджытӕ бауарзтон. Лакти. Цы? Уыцы дыууӕ къулбадӕджы рӕдийын ма бауадзӕм. Хорз, Гозекка. Баба! Да хъайла цӕттӕ у. Баба, иу цыдӕр дын зӕгъон. Цы у цымӕ? Нӕ сыхаг дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Чи? Гозекка? Цӕмӕн Гозекка? Уӕдӕ? Эмма! Эмма? О. Уымӕй цы зӕгъинаг дӕ? Зӕгъын, дӕу ӕмӕ Гозеккайы фӕндонӕй чындзӕхсӕв саразиккам, и? Цы дам? Нӕ дӕм барын, баба. Мах Эммӕимӕ кӕрӕдзийы зӕрдӕмӕ цӕуӕм. Каст ӕрмӕст сымах фӕндонмӕ у. Ӕгӕр тагъд нӕ кӕныс? Нырма къуыри йеддӕмӕ ам нӕма дӕ, ӕмӕ... Эх, баба, баба, уарзондзинадӕн сахат дӕр бирӕ ӕцца! Цӕуы тыххӕй! Уӕдӕ, хыц, хыц! Эх, баба, баба, чындзӕхсӕв куы саразӕм, уӕд иу кӕрт иу бинонтӕ бауыдзыстӕм. Мах Эммӕимӕ ам цӕрдзыстӕм, сымах та уым. Сымах кӕй хоныс? Куыдгай, дӕу ӕмӕ Гозеккайы. Ома? Ома, ома, кӕрӕдзи кӕй уарзут, уый мын Эммӕ радзырдта. Стӕй уӕ мӕхӕдӕг нӕ уынын, уӕ цӕстӕ кӕрӕдзийӕ куы нӕ исут, и? Лӕппу, хъус-ма. Кӕстӕрӕн къулбадӕг ныхӕстӕ не мбары. Бамбӕрстай? Чындзӕхсӕв нӕ уыдзӕн. Куыд нӕ? Куыд нӕ вӕййы афтӕ. Аппар ӕй дӕ сӕрӕй уыцы хъуыды, ӕмӕ йӕ дӕ сӕрмӕ дӕр мауал бауадз. На, баба, дӕр мӕм бамбарын кӕн, баба. Фӕлӕуу-ма, баба! цӕхӕрадонмӕ. Ӕз дӕр демӕ. Нал цӕуын. Нӕ, мӕ чызг, тыхурӕд ма кӕн, исты низмӕ дын расайдзӕн. Уый та ма цы? Шиппинг, мама! Институты сӕрмагонд предмет! Ӕмӕ дӕ предмет кӕмӕдӕр астӕу кӕд тилайодзыгӕнӕн нӕй? О, ай нӕхирдгон кафт у. Дӕуӕн дӕр ӕй хӕдзармӕ куыст у мӕнӕ лӕппу. Нӕ, Козека, фӕлӕ мын ӕмӕ мӕ кафын ӕхсызгон у. Ӕхсызгон и? Гъемӕ йӕ уӕдӕ зон, ды цасдӕриддӕр куы фӕрахаф-бахаф кӕнай дӕхимӕ чызгыл, йӕ уӕддӕр дын дзы ницы рауайдзӕн. Цӕуылнӕ, Гозека? Уымӕн ӕмӕ ӕз мӕ хӕдзарвӕндагӕй Занзибар кӕнын нӕ бауадздзынӕн. Лӕппу хӕдзармӕ цӕугӕ. Нал ӕмбарын, цӕуылнӕ мын ис Эммӕимӕ кафыны бар? Уымӕн ӕмӕ негр дӕ. Ӕмӕ цы? Ӕз мӕ иунӕг чызджы негрӕн нӕ дӕттын. Худинаг у пынфӕстаг, мама! Раздӕр мын ӕй бамбарын кодтай, кӕд. Эх, мӕ фыд, мӕ фыд. Куы йӕ зонис, куыд дӕм тырныдтон мӕ сабийӕ фӕстӕмӕ. Схъомыл дӕн ӕнӕ фыдӕй, фӕлӕ йӕ зыдтон, ды цардыгас кӕй дӕ. Дард ран, фӕлӕ дӕ. Загътон, ӕрцӕудзынӕн Ирыстонмӕ, бадзурдзынӕн мӕ фыдмӕ. Баба, дӕ хъӕбул дӕм ӕрхӕццӕ. Ды мӕ дӕ дӕрзӕг русмӕ балхъивдзынӕ ӕмӕ зӕгъдзынӕ: Чермен, мӕ хъӕбул, ӕрхӕццӕ мын дӕ. Къуырийӕ фылдӕр дӕн ам, ды та мӕ номӕй нӕ, фӕлӕ мӕ хъӕбул дӕр куы никуы сдзырдтай. Ӕз та дӕм уыцы ныхӕстӕ фехъусынмӕ ӕрцыдтӕн. Фӕдардтай мӕ дуарӕхгӕдӕй, нӕ йӕ ӕмбӕрстон цӕмӕн. Мӕ буарӕй мын ӕфсӕрмы кӕныс, баба. О, мӕ сау дӕн, уым мӕн аххос цы ис? Сау уон урс, уӕддӕр дӕ туг де стӕг куы дӕн. Уӕвгӕ сӕнтӕ цӕгъдын. Хӕрзбон, мӕ фыд. Бузныг, Козека, де ргом ныхасӕй. Ӕцӕгӕйдӕр, Эммӕ хуыздӕр амонды аккаг у. Чермен, мӕ хъӕбул! Чермен афонмӕ Занзибар йӕхи хурмӕ тавы, сымах та йыл ам дӕлгом-ӕлгом кӕнут. Хъарм ӕхсыр аназ, ӕмӕ хъӕуы. Уӕддӕр мын нӕ барыс, нӕ? Уый тыххӕй нал дзурдзыстӕм, мама. Уӕ, дӕ мӕхицӕн цы агурын? Ӕз дӕр дӕ сомбоныл хъуыды кӕнын ӕндӕр. Мама, зӕгъ-ма, искуы рыгон уыдтӕ? Уымӕй та мӕ цӕмӕ фӕрсыс? Мӕ фарстӕн мын дзуапп нӕ радтай. Ӕмӕ уӕдӕ дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм зӕронды сӕйраг ӕфкодтон а дунемӕ. Уӕдӕ мӕ куыннӕ мбарыс, мама? Ӕгӕр дӕр ма дӕ мбарын, ӕгӕр. Раст фӕндагыл дӕр дӕ уымӕн аразын, цӕмӕй дыл ӕнӕрхъуыдыйӕ мацы фыдбылыз ӕрцӕуа. Нӕ, мама, ды рыгон никуы уыдтӕн. Уыдтӕн, уыдтӕн, мӕ къона, фӕлӕ мӕ сӕрызонд никуы сӕфтон. Алцӕмӕн дӕр мӕ хур рады мӕ бӕрци, суанг ма уарзондзинадӕн дӕр. Федтаин дӕ, сау-сауид цот дын куы рацыдаид, ӕмӕ дыл адӕм худӕгӕй куы мардаиккой, уӕд. Уӕ бонтӕ хорз! Зӕгъын, уӕ бонтӕ хорз! Цы базыдтай, Лактемыр? Ницы мӕ къона. Раст цыма зӕххы скъуыды ныххауд. Йӕ кой йӕ хъӕр дӕр никуы ис. Иу ныфс ма мӕ ис. Дуне сфӕлдисӕг кадджын Хуыцауӕй йӕ мады хӕдзарыл сӕрӕгасӕй сымбӕлын кӕнӕд. Нырма мӕ дзӕгъӕлвзаг цы хордта, афтӕ мӕ фырмӕстӕй цытӕ срӕцыгътон, йӕ уымӕн ӕмбаргӕ дӕр ницы бакодтон. Мӕхицӕн ӕй нӕ ныббардзынӕн. Мӕхӕдӕг дӕн аххосджын, Гозекка, мӕхӕдӕг. Раст цыма мӕ бирӕ фырттӕ, эх! Дӕхи мауал ӕфхӕр, Лактемыр. Чермен афонмӕ йӕ мады фарсмӕ бады. Хуыцауӕй разы, цардыгас. Фӕлтау хъӕбулад куы никуы банкъардтаин Гозекка. Цӕрын дӕр мӕм нал цӕуы, цӕрын. Лӕгджын. Мӕ астӕуыстӕг мын асаста йӕ цыд. Дӕхимӕ ма ныхъхъус. Бонтӕ мыстытӕ нӕ бахордтой. Иу бон уыдзӕн, ӕмӕ дӕ барӕвдз кӕндзынӕн. Занзибармӕ ацӕудзынӕ, фендзынӕ дӕ хъӕбулы. Хуыцауӕй бузныг, цардыгас дӕ фырт. Бузныг, Гозекка, бузныг. Фӕуы, стӕй хӕдзари хӕдзар зил. Адӕм загътон Лактемыр. Адӕймаг сау хӕйрӕгы куы фена, уӕд хъӕубӕстӕн ӕнӕ фыдбылызӕй тас нӕу. И? Хӕд! Исты фыдбылыз? Мӕ сау карк фесӕфти. Йе дыууӕ боны хӕдзары нӕй. Ӕндӕр ницы? Куыд ӕндӕр ницы у? Ой, ӕндӕр ницы у, а? Нал гогызы карк! Эй, Афӕхъо, Афӕхъо, дӕуӕн дӕ сау карк фесӕфт, кӕмӕндӕр та йӕ сау лӕппу. Фӕлӕуу-ма. Гӕбӕлы фыртыл мацы рцӕуӕд. Уымӕй саудӕр нӕ хъӕуы ничи. Гӕбӕлы фырт цӕрӕд йӕхи фӕндиаг. Фӕлӕ цы уый зоныс, Афӕхъо? Рахиз ма мидӕмӕ, ӕмӕ дӕ ӕз истӕмӕйты хорз фенон, и? Незаман. Бузныг. Нӕхимӕ виваркӕй дзаг хъӕдур бахордтон. Сауидӕрӕн хӕлар фӕуӕд Афӕхъо, фӕлӕ йӕ ду фӕйнӕ сыкъайы дӕр дзы зӕгъын и, рацу-ба. Цӕмӕн фӕйнӕ? Фӕйнӕ фондзы. Ӕмӕ хорз, тӕвдӕй, хъармӕй. Ӕрмӕст хъармӕй. Тӕвддӕрӕй скӕндзыстӕм. Уӕртӕ чызг, дӕхи хормаг ма ныууадз, ӕз тагъд фездӕхдзынӕн дуканимӕ бауайон. Нӕма базыдтай? Чермен! Уый дӕхи цы хуызӕн скодтай? Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуын? Афтӕмӕй нӕ. Эмма, Дзӕуджыхъӕуы уыдтӕн дӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Нӕ хабӕрттӕ йын кӕрӕй-кӕронмӕ фӕкодтон, уый бавдӕлд ӕмӕ цӕсгомы хуыз ахорӕнтӕ аивта. Ардӕм архай. Кӕд зӕгъыс, сарӕхсай, уӕд дам ды уыцы-иу гӕппӕй артисты скъоламӕ цыппӕрӕм курсмӕ райсдзынӕн. Ӕз Отеллы роль хъаздзынӕн, ды та Дездемоны. Ой, нӕ хъуыди, нӕ хъуыди. Сӕр мыл нал и, сӕр. Мӕ чысыл хӕдзар баззад, мӕхӕдӕг дуканимӕ фӕцӕйцыдтӕн. Мӕ хӕдзар куыд уыди? Дӕ бон хорз, мӕ мады хай. Ӕгас цу, чидӕриддӕр дӕ. Мама базонгӕ у, уый ма ахуыргӕнӕг у. Артисты скъолайы ма кафын ахуыр кӕны. Адӕмон артист. Эдик Голубков. О. Тынг ӕхсызгон мын у. Мӕнӕн дӕр нӕ мады хай, мӕнӕн дӕр. Дӕ ном куыд у, зӕгъыс, и? Мӕ ном Гозекка бӕргӕ хуынди. Диссаджы рӕсугъд ном, ӕццӕй нӕ Эммӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ, класс! О. Фӕлӕуу-ма! Дӕ хъӕлӕс мӕм цыдӕр зонгӕ кӕсы. Стӕй дӕ цыма кӕмдӕр федтон. Уым диссагӕй ницы ис, мама. Эдик бирӕ бӕстӕты вӕййы гастрольтимӕ, телевизоры дӕр ӕй арӕх февдисынц. Нӕхи хъӕу дӕр цалдӕр хатты уыди. Ӕмӕ нӕ клуб дыууӕ дӕр куы нӕ кусы, уӕд ӕй цы хуыцауы рхаста ардӕм? Цӕттӕ мӕ кӕны, мама. Кӕдӕм дӕ цӕттӕ кӕны? Эммӕ, цы курдиатджын у, уый ды, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕныс. Йе муд афтӕ. Мӕскуыйы уыдзӕн стыр конкурс, уым махӕй хъуамӕ исчи архайа. О, уырдӕм фыццаджыдӕр ӕвзӕрст ӕрцыди Эммӕ. Уый мӕнӕ хъуыддаг нӕу, Гозекка. Уыцы конкурсы чи фӕуӕлахиз уа, уымӕн уӕрӕхвӕндаг байгомдзӕн Азимӕ, Америкӕмӕ, Европӕмӕ, ӕппӕт дунемӕ. Ахъуыды ма кӕн, Гозекка, дӕ чызг конкурсы фӕуӕлахиз ис, зӕгъгӕ. Гастролтӕ гастролты ивдзысты. Абон дӕ чызг кафы Парижы, райсом Нью-Йорчы, иннӕбон Занзибар, Амстердамы. Дӕ Хуыцаумӕ скӕс, уый цытӕ дзурыс? Мӕскуымӕ мӕ фӕнды, мама. Кӕс-ма, мӕ чызгыл базыртӕ базад. Уагӕры йӕм цӕмӕй фӕкӕсынмӕ хъавыс? Мах Эммӕимӕ сахуыр кӕнын хъӕуы цалдӕр кафты. Рӕстӕг нын хӕрзцыбыр кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ репетици райдайын хъӕуы ныртӕккӕ. Эммӕ, цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ. Худинаг у ахуыргӕнӕгӕй, мама! Ӕмӕ уын дӕ уый цавӕр кафт у? Кӕрӕдзиуыл куы баныхӕстыстут! Уый танго у, мама! Ацы кафт хъуамӕ конкурсы акӕнӕм! Ды конкурсы ахӕм кафт нӕ кӕндзынӕ! Ау, дӕ чызг номдзыд суа, уый дӕ нӕ фӕнды? Париж, Амстердам, Токио! Уымӕн дӕр ницавӕр кафт сномдзыд кӕндзӕн адӕймаджы висы. Уӕд та? Мама, абон нӕ репетици кӕнын бауадздзынӕ? Бауадздзынӕн. Адӕмы кафт куы акӕнат, гъеуӕд табуафси. Мӕнӕ нӕхи ирон ӕздӕн кафт. Мах сымах карӕнтӕй куыд кафыдыстӕм, афтӕ. Мама, ирон кафтмӕ мӕ кӕй ничи мбулы, уый хорз куы зоныс. Кафынмӕ чи сахуыр кодта, уыцы ахуыргӕнӕджы кой нал кӕндзыстӕм. Цы уый зоныс, мама? Цу-ма, мидӕмӕ ауай, хъыгдаргӕ нӕ кӕныс, мама? Фӕлӕуу-ма! Ныййарӕг мад та кӕд ӕрмӕ схъыгдарӕг ис? Пионермӕ куыд тӕрыс, мӕнӕ ма диссӕгтӕ, мӕнӕ ма куыд. Иттӕг хорз. Нӕ мӕ базыдта. Кӕд ма мӕ фыд дӕр нӕ базонид, и? Дӕхи йын равдис, Чермен, тӕригъӕд у, кӕд ӕй дӕ агуры. Дуархгӕд ӕмӕ мӕн дардта. Чермен. Эмма, махмӕ дӕ уарзон адӕймаджы кӕрӕдзийыл куы сӕмбӕлынц, уӕд... Махмӕ та тагъддон фурды не ййафы, фӕзӕгъынц. Уӕдӕ афтӕ у, нӕ? Афтӕ у, нӕ? Афтӕ. Ӕппа! Ӕгъгъӕд кафт у. Исты уал скомдзаг кӕнут. Хуц! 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 Дон-дон! Хуц! Мама, кӕдӕм дӕ цӕуинаг кодта? Афтӕ ахсджиаг никуыдӕм цыдтӕн. Стӕй нӕ хӕдзар уазӕг та искуы лекка кӕнон. Ахуыргӕнӕг, хихсӕны дӕ къухтӕ ӕхсымӕ уал исты скомдзаг кӕнут. Емӕ хорз, Гозекка. Йӕ цыдтытӕ цыдӕр ӕнахуыр сты дӕ ахуыргӕнӕгӕн. Балерон у, мама. Ой, ой, мӕнӕ афтид калготкӕты чи фӕкафы йӕ уый? О, ӕмӕ цы? Хъусыс, мӕ чызг, дӕхи дзы хъахъхъӕ. Ацы артисттӕ ахӕм хӕлдысты, ахӕм, ӕмӕ дзы цалдӕргай устытӕ кӕмӕн нӕ уыди, ахӕм нӕй. Дӕуыздӕм ма фӕуӕд. О, мама, ацы артисттӕн уымӕй тас нӕу. Ома? Ома, сылгоймӕгтӕм ме ргом не здахы, иннӕтӕй у. Кӕцытӕй? Мӕнӕ, мӕнӕ диссӕгтӕ! Ӕз ма дис кӕнын, йӕ цӕсгом пудрӕйы цӕмӕ сахуыста. Адӕймаг дзы нӕ фехъусдзӕн. Нӕ фӕлӕ йӕ хъӕлӕс Чермены хъӕлӕс хуызӕн цытӕн у. Чермены кой нал кӕндзыстӕм, мама, ферох и. Ӕгайтма, мӕ къона, ӕгайтма. Мах хӕдзары дӕ къухтӕ сийгӕ кӕнынц. Нӕ, Гозекка, уый мӕ ахуыр афтӕ у, аходӕн ӕрмкъухты фӕкӕнын. Кемӕ уӕдӕ истытӕ ахӕрут, ӕз дӕр мӕ куыстытӕ акӕнон. Исты уӕ куы бахъӕуа, уӕд-иу мӕм фӕдзурут. Уый та дӕ къухтыл цы сӕрфтай? Мӕ къухтӕ грим сты, уый мӕ ферох. Куыддӕр сӕ сапонӕй ӕрӕхсадтон, афтӕ, уыныс? Дӕуӕн худӕджы хос у, мӕнӕн та. Эммӕ, нӕ фӕлӕ цы уый зоныс? Цы? Цом ӕмӕ фӕлидзӕм ардыгӕй, нӕ дыууӕ дӕр. Кӕдӕм? Куыд кӕдӕм? Занзибармӕ! Ницы дзы рауайдзӕн. Цӕуыннӕ цымӕ? Уымӕн ӕмӕ уым та мӕн бахъӕудзӕн мӕхи сауӕй ахорын. Бузныг, уый дӕр дзуапп уӕдӕ. Дӕу бафхӕрын мӕ нӕ фӕндыд. Цалынмӕ мын хъӕбыс нӕ акӕнай, уӕдмӕ дӕм хатыр нӕ, фӕлӕ дзургӕ дӕр нал скӕндзынӕн. Хъӕбыс? О. Емма! Голлаг мын рафӕлдӕхт! Рауай-ма, фӕкӕс-ма! Цӕуын, мама, цӕуын! Йӕ риуйон хъӕбыстӕ кӕн. Лактемыр, ӕз та дын афтӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕхи дыууӕ цӕстӕй федтон. Мӕнӕ ацы лӕппуйы уыдонӕн афтӕ федтон. Ӕртӕ лӕппу. Ӕз дӕм хӕйрӕджджыны хуызӕн кӕсын? Уӕллӕй нӕ кӕсыс? Нӕ, ӕри-ма мӕ дӕ сызгъӕрин къух. Ӕцӕгӕйдӕр ма дохтырмӕ цӕуын хъӕуы. И? Нӕхирдӕм ацӕуон. Афӕхъо, сфӕдӕ дӕ хорзӕхӕй! Бахатыр кӕн, лӕппу, ацы хъӕуккаг нӕ дӕ уый уынын, фӕлӕ мӕм цыдӕр зонгӕйы хуызӕн кӕсыс. Хуызӕй-хуызмӕ, дам, лӕг амардӕуыд фӕзӕгъынц. Искӕй хуызӕн дӕм фӕкастӕн. И? Чи зоны. Ды, ӕвӕццӕгӕн, тынг амондджын дӕ, нӕ? Цӕмӕй бӕрӕг у мӕ амонд? Дӕ цӕхӕрадоны кӕрӕй-кӕронмӕ дидинджытӕ сагъд. Ӕмӕ дӕхиуӕттӕ кӕм сты? Мӕхиуӕттӕ схоныс? Дӕхи дидинджытӕ. Адон иууылдӕр мӕн сты. Ма зӕгъ, уыдон ӕрдз сфӕлыста. Цыдӕрхуызон дӕ не мбарын, лӕппу. Зӕгъын, адӕймагӕн йӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ зынаргъдӕр дидинӕг йӕ хъӕбул. Ахъуыды кӕнгӕйӕ, хъӕбулы хъысмӕт ӕрдзы сфӕлыст дидинӕгӕй уӕлдай нӕу. Уый дӕр райгуыры уарзондзинады хъармӕй. Адӕймаг ын авгау ӕрхауыны фӕтӕрсы. Зилы йӕ, хъахъхъӕны йӕ цӕстытӕ гагуыйау. Стӕй уыцы дидинӕг ног ӕвзартӕ суадзы хъӕбулы хъӕбулты. Раст нӕ дӕн, мӕ фыдыхай, и? Чи дӕ, лӕппу? Ӕз дӕр дидинӕг, ӕрмӕст гъӕдӕвзӕрд. Кӕддӕр иу фыдаг дымгӕ райста кӕйдӕр рӕсугъд цӕхӕрадонӕй. Иу гага ӕмӕ дард бӕстӕм пыф фӕхаста. Мӕнӕн хатыр мӕ фыдыхай, мӕ фысымтӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Чермен? Ӕз Эдик дӕн, Эдик Голубков. Афтӕ у! Афтӕ у! Лактемыр! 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 Мӕ хӕдзар куыд уыди? Дӕ уырзтыл цы дидинджытӕ фӕхастай, уыдон кӕдӕм пырх кӕныс? Бахатыр кӕн, Гозекка. Ме цӕг дидинӕг мӕхи къухӕй мӕ зӕрдӕйӕ куы стыдтон, уӕд ма ахӕм пӕлгӕрдӕгӕй та цы кӕнын? Худинаг дӕм нӕ кӕсы? Йӕ иунӕг хъӕбулӕй ӕнустӕм афтидӕй чи аззайы, уый дӕр ма йӕхиуыл куы фӕхӕцы, уӕд дӕуӕн та царды гӕс. Гозекка, мӕ бон нал у афтӕ цӕрын. Уыцы афтид къултӕм кӕсын. Цӕрын дӕр мӕм нал цӕуы, Гозекка, цӕрын. Ӕмӕ дын мах мӕлгӕ кодтам, мах дӕ фарсмӕ не стӕм. Мӕнӕ мӕ чызг йӕ амонды сӕра стӕй Стӕй йӕ уӕд нӕ уыдзыстӕм. Ома? Ома, ома. Стӕ мӕн не вдӕлы, уазӕг мӕм ис. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Лактемыр, нӕ та дӕ бауырндзӕн, фӕлӕ дын ӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Цы та уыди? Дӕ цӕстыл та исты ауад? Цӕстӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕз уырзӕй дӕр басгӕрстон. Кӕй асгӕрстай? Мӕнӕ уыцы сау хӕйрӕджы йӕ цӕсгомы хуыз аивта, фӕлӕ йӕ къухтӕ баззадысты сауӕй. Сайгӕ мӕ нӕ кӕныс? Кӕд дӕ сайын, уӕд уыцы сау хӕйрӕг дӕлдзӕхӕн нӕ хауӕд! Тобӕ, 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 Афӕхъо. Афӕхъо, Цом-ма, ӕз дӕ мӕ фыртимӕ базонгӕ кӕнон. Цавӕр фыртимӕ? Кӕм и дӕуӕн фырт? Мӕнӕ Гозеккатӕм. Уыцы сау лӕппу мӕ фырт Уафӕхъо. Цом-ма, ӕз дӕ базонгӕ кӕнон. Ахтемыр, исты кодтай? Тӕвдтӕм нӕй? А? Ахтемыр, дӕхиуыл фӕхӕц. Ӕз дӕр тӕккӕ ветеринармӕ фӕдзурон. Афтӕ фӕлӕуу! Афтӕ фӕлӕуу! Афтӕ фӕлӕуу! Дӕхиуыл хӕц! О Хуыцау, табу дӕуӕн! Нӕ дӕ бафӕндыд ме намонд. Эх! Гозекка! Э, Гозекка, ӕддӕмӕ ма ракӕс! Гозекка! Гозекка! Эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, эх, Гозекка, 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 эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, Гозекка, Гозекка, эх, Гозекка, Гозекка, Гозекка. Мӕ хӕдзары Цы кодтай? Дӕ уазӕг кӕм и, Гозекка? Уӕртӕ мидӕгӕй. Чызгимӕ кафы, цӕмӕ дӕ бакодтон? Хорз, уӕдӕ Хуыцауӕй разы кафы зӕгъыс? Нӕ лӕппуйы дӕ чызгмӕ бакӕсын дӕр куы нӕ уагътай, Гозекка, уӕд ыл ныр кӕйдӕр лӕгимӕ дуарӕхгӕдӕй куыд ӕууӕндыс, и? Лӕг, цӕй лӕг у уый, афтӕ ном хӕссын дӕр. Ома? Ома, иннӕтӕй у. Кӕцытӕй? Меньшевиктӕй. Фӕлӕ уый дӕм мӕнӕ бӕрӕг уыдзӕнис. Цӕуыл чыр-чыр кӕныс, сэр? Ницы мӕн афтӕ, Гозекка. Уыцы ахуыргӕнӕг дӕ зонгӕ исты у? Нӕ, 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 Гозекка, мӕ фыны дӕр ӕй никуы федтон. Ӕмӕ уӕдӕ дӕ цӕстытӕ цӕмӕн ӕрттивынц? Афтӕ мын куыддӕр ӕхсызгон у, Гозекка. Ӕстӕ-ма, ӕз ӕй мӕхӕдӕг афӕрсон. Ой, Гозекка, ӕз дӕ мад дӕ фыдыуазӕг, ма сын бахъыгдар сӕ сӕ конкурс. Цы уыди? Афардӕг сты! Иуварс, мама, иуварс! Хӕдзармӕ, лӕппу, хӕдзармӕ! Ой, Боже, мир боны на фӕндагыл ӕрцахста, на фӕндагыл ӕрцахста. Эмма! Эмма! Фынӕй хос ын нӕ радтай? Радтон. Цал? Цыппар таблеткӕйы. Цавӕр у? Кӕд дын пыл нӕу? Лиза! Ой, фӕзӕджы мигъбол нӕ фӕндаг ӕрцахста, нӕ фӕндаг ӕрцахста. Ой, фӕндаг ӕрцахста. Арлау чи дӕхсын дӕ? Ӕртӕ къонайы ма куы бацӕуӕд, кӕдӕм мӕ марыс? Ӕмӕ уӕд ӕхсӕвыгон цы джет ракӕныс, уыг дӕ? Абӕрӕг дӕ зӕгъын кӕнон. Цы мӕ бӕрӕг кӕныс, цымӕ? Скъӕфынӕй мын тӕрсыс? Баулӕф, зӕгъын, дӕ чызгӕн низ тас у, лӕппу ӕртӕ фынӕй кӕны. Уый фынӕйӕ дӕр чи фӕлӕууа, ахӕмы каст нӕ кӕнын, а? Уӕмӕ уӕд та абаддзынӕн дӕ бӕсты. Дӕ ацу-ма баулӕф. Куыннӕ стӕй, сӕгъы къабускагӕс ныууадздзынӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕс. Мӕнӕ ма мын исты хуызты куы сбон уай, уӕд ма мын мӕ чызджы фениккат, уый бӕрӕг уай. Цы йын дӕ зӕрды ис? Не рвадӕлтӕм ӕй кӕны. Кӕцытӕм? Сымахӕн ӕй зӕгъ, ӕмӕ дӕ лӕппу нӕ разӕй ус куы ссиуа. Ӕмӕ нӕ ус, ӕгӕр нӕ не фхӕрыс? Ныр лӕппу дӕ чызджы бауарзта, зӕгъгӕ, уӕд нӕ нӕ хӕдзарӕй стын кӕнынмӕ хъавыс? Мӕхӕдӕг уӕ разӕй куы сыстон, уымӕй нӕ тӕрсут? О, гормон, сылгоймаг куы хуыйныс, уӕд дӕ иунӕг хъӕбул амонды хурхыл куыд бахӕцыдтӕ? Хуыцауӕй дӕр нӕ тӕрсыс? Хуыцауӕн дӕр цы загъдӕуа, мӕнӕн сымах чи бавзарын кодта сыхӕгтӕн? Ӕмӕ ма разуӕдӕ, ацу хуыздӕр сыхӕгтӕ ссар дӕхицӕн. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ чызги амонд ссара, стӕй дӕ уӕд ӕз фендзынӕн. Цы мӕ фендзынӕ, цымӕ, цы? Зӕбӕт иунӕгӕй куы аззайай, дӕ хӕдзары цыппар къулы астӕу, ӕмӕ хион бирӕгъау куы ниуай, куы ниуай, у зӕгъгӕ, уӕд иу мӕнӕ рауай. Цыфӕндыйӕ дӕр дӕ уыздӕ мӕ баниудзынӕн. Ӕмӕ уӕдӕ хъахъхъӕн дӕ чызджы, хъахъхъӕн ӕй, цалынмӕ дӕ фарсмӕ устӕ далитӕ рауадза гъеуӕдмӕ. Ничи йӕм кӕсы, мӕлӕт хабезен. Уӕвгӕ демӕ чи дзуры, уый дӕр дӕу хуызӕн. Ауай, ауай! Уартӕ дӕ уазал хуыссӕн бахъарм кӕн, Занзибар! Ихы хъӕбӕрыл куы хуыссон, ихы, ихы хъӕбӕрыл! Уӕддӕр дӕуырдӕм нӕ бакъул кӕндзынӕн мӕхи. Ничи йӕм мӕнӕн мӕ фырт уӕддӕр мӕгуыр дӕ бон. Мӕнӕн дам мӕ фырт уӕддӕр и, мӕнӕ дам дӕ чызг куы смой кӕна, дам дӕ Цымӕ фендзынӕ, цымӕ? Ныронг дӕр мӕ дӕ нӕ хастай цӕвиттон. Хъысмӕтӕн дӕр цы загъдӕуа? Мӕнӕ мӕ иннӕ бонты хъауджыдӕр хуыссӕг йӕ быны куыд скодта. Артӕ ис. Саг фӕрӕтвӕрд цыди. Ӕртӕ къорӕй ма куы бацӕуа, хъыбыл дын дӕн! Годекка! Годекка, уый дӕ? Нӕ куырм исты дӕн ӕмӕ уыныс Годекка дӕн уый? Ма ферыс Годекка! Ӕз къӕрных нӕ дӕн, куы мӕ зоныс. Ӕз йедмӕ ӕрбацыдтӕн, мӕнӕ сау, сау лӕгмӕ. Цавӕр сау лӕгмӕ? Уӕлӕ уӕлмӕрдты кӕуыл сӕмбӕлдтӕн, уыцы сау лӕгмӕ. Хъӕубӕсты нӕ командӕ радзырдтон, фӕлӕ мын ничи ууӕнды, ничи. Не рмыл ды дӕр худыс, ды дӕр мыл не ууӕндыс. Нӕ, Аны, ӕхсызгон мын у, ӕгайтма мын цӕдисон, афӕхъо, рауай-ма. Рауай-ма. Мӕнӕ ма афтӕмӕн. Афӕхъо, ӕз дӕр уыцы сау лӕджы хъахъхъӕнын ам. Мӕ мард фен, ды дӕр ӕй федтай? Федтон ӕй, федтон, ӕмӕ йӕ фӕлтау куы нӕ федтаин. Мӕ хӕдзары быны хъӕр мын цӕуын кӕны. Еруныш, хъӕу сӕфы, ныридӕгӕн мӕ сау карк фесӕфти. Дӕ гомхъуыр. Уӕдӕ? Мӕ Грего, нӕ уасӕгӕй цы бирӕ уарзта. Мӕнӕ схъӕр кӕн. Э, кӕмӕй федтай, кӕм уыцы сау лӕджы? Уартӕ Лактемыртӕм. Нӕ загътон, сӕррайы лӕг, афтӕ мын загъта, фырттӕм мын ис Гозеккатӕм. Цом ӕмӕ уыцы хӕйрӕджы рцахсӕм, мӕнӕ ацы голладжы. Нӕ, нӕ, Афӕхъо, уый афтӕ ахсгӕ нӕу, нӕ. Уӕдӕ куыдӕй, куыдӕй? Уӕдӕ ма мӕн афтӕ рацу мардӕм. Мӕнӕ ма, мӕнӕ ма, кӕм афтӕ лӕуу. Ӕмӕ куыддӕр уыцы сау лӕг йӕ сау цӕсгом дӕр ӕрбадара, афтӕ дын мӕнӕ цуанон топп ӕмӕ йыл-иу ӕй ныффӕздӕг кӕн. Адӕймаг нӕ амардзынӕн! Цӕхӕй йӕ сифтыгътон, цӕмӕй тӕрсыс? Ӕстай лӕг нӕ дӕ хӕсмӕ? Уӕдӕ! Дӕ мын Афӕхъо, уыцы сау лӕджы рцахс, ӕмӕ дыл мӕхӕдӕг кады зарӕг скӕндзынӕн оллӕй. Мӕ бар уадз. Ӕз цӕуын. Мӕ цард-цӕрӕнбонты халон никуы амардтон. Мадам адӕймаджы амар. Фӕлтау цӕуон, мӕ уӕртӕ Лактемыр рудзынгӕй бакӕсон. Кӕд уым нӕй, кӕд нӕй, уӕд нӕхимӕ афардӕг уыдзынӕн. Фӕлӕ ма Эммӕ, фӕлӕ ма Эммӕ раст мӕ нӕ бамбӕрстай. Макуал скӕн мӕ мады кой, бамбӕрстай? Цалынмӕ мӕ мадӕй хатыр ракурай, уӕдмӕ мӕ дӕ цӕсты кӕронӕй дӕр нал фендзынӕ. Хорзӕй баззай, Отелло! О, мӕнӕ бӕллӕх! Ахӕмӕй дӕр ын куы ницы загътон. Зӕгъын, дӕ мад ус бирӕгъ у, ам ын куыд фӕтӕргай. Ай та мӕн чи у? Йӕ сӕр хъӕццулӕй нымбӕрзта, цыма йӕ нӕ базондзынӕн. Гъер ма ме дылы къӕхтӕ цы рбахастой? Исчи дӕр ма хӕйрӕджытимӕ тох кӕны. Хорз лӕг, исчи дӕ хъуыди ам миййаг? Цавӕр тарст у, кӕд дӕм хӕйрӕг нӕ фӕхӕпп кодта? Цуаны рацыдтӕ цыдӕр у. Уый мӕн нӕ Гозеккай у! Афтӕ мын загъта, саулӕгтӕм куы фӕзына, уӕд та мӕ нӕ фӕздӕг кӕн! Гозекка! Гозекка, Гозекка! Уӕд ахӕм ӕдылы хъуыддаг чи рхъуыды кӕна сылгоймаг йеддӕмӕ? Хорз лӕг, ӕз чи дӕн, уый зоныс? Куыннӕ йӕ зоны, куыннӕ табу дын, табу, куыннӕ дӕ зоны. Чи? Табу дын, дӕ номӕн ма зӕгъын кӕн, нӕ фӕтчы табу дын, табу. Хорз лӕг, фӕкӕсдзынӕ мӕм? Куыннӕ, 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 ды цы зӕгъай, мӕ цы нӕ бакӕндзынӕн. Мӕ фӕдыл. Цом, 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 цом. Хорз лӕг. Цом. Дӕ фӕдыл, дӕ фӕдыл. Дӕ фӕдыл, дӕ фӕдыл. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ нын нӕ часовой хуыссӕг абырста. Е, уӕууӕййа! Мӕнӕ диссӕгтӕ! Мӕнӕ Царциатӕ! Мӕ уат та цы ми кӕны? Зӕронд куырызмӕ Ая сау тугтимӕ калдта йӕ ой. Цы ми кодтон дӕ уаты? Дӕу нӕ фӕрсын? Цы ныхъхъус дӕ? Цы ми кодтон дӕ уаты, зӕгъгӕ дӕ нӕ фӕрсын? Цы ныхъхъус дӕ? Ӕз та дӕу бафӕрсинаг дӕн. Мӕ уаты кӕцӕй февзӕрдтӕ? Ӕмӕ уӕдӕ мӕхи къахӕй бацыдтӕн. Ӕз дӕр дӕм хонӕг нӕ арвыстон. Къухӕй мӕм бавнӕлдтай. Цыма хо? Цы? Уӕдӕ мын дӕ къах ӕрбавӕрдтай, мӕн ӕй баиуварс кодтон. Ӕндӕр ницы. Ӕмӕ дын фаг нӕу? Мӕнӕ куыд фӕхудинаг дӕн! Нырма цы цӕсгом равдисдзынӕн мӕ чызгмӕ? Уӕртӕ цы и, уӕртӕ, удхӕссӕг! Ай та диссаг у! Ударгъ кӕд куы никуы уыд. Кӕм и дӕ фырт? Кӕм и дӕ сау хӕйрӕг дӕ фӕрсыныс? Дӕу нӕ фӕрсын? Кӕм и дӕ фырт дӕ фӕрсыныс? Дӕу нӕ фӕрсын, цы ныхъхъус дӕ? Мӕнӕ мама! Фӕдис! Зетӕтӕ нӕ мадӕй чызгӕй фӕхудинаг кодтой! Фӕдис! Фӕдис, мардмӕ! Мард! Мард мӕ хӕдзары куыд уыди? Хъӕу бабын и! Бабын хъӕу! Ӕрдӕбон та уӕлмӕрдты дзыхъхъыннӕуӕг мардыл фембӕлдтӕн. Гыццыл, мӕллӕг, бур-бурид, итӕ мын ӕгъӕуттӕ. Мӕллӕг хъӕлӕсӕй куы рбадзырдта, Джитиаты Лактемыр кӕм цӕры, мӕ фыд у. Ой, бабыни нӕ хъӕу. Ау, Китай дӕр та мын Цянзуйӕ? Баба! Лактемыр, цы кодтай? Дӕттын мӕ чызджы Черменӕн ӕрмӕстдӕр рабад, рабад! Дӕттыс дӕ чызджы, нӕ? Ӕмӕ уӕдӕ мӕ сайд фӕу! О, гормон, дӕ хъӕбул у, дӕ хъӕбул! Кӕд йӕ буар сау, уӕддӕр дӕ туг де стӕг у. Цӕмӕй дзы фсӕрмы кӕныс? Уӕллӕй, замманай фырыхъулы хуызӕн лӕппу у. Уынаффӕ кӕнын ӕнцон у бӕргӕ. Гозекка, афӕрс-ма дӕ чызджы, кӕд ыл мыййаг уый цӕст искуы рхӕцыд? Цытӕ дзурыс? Ӕмӕ иннӕ бонтӕй хъауджыдӕр кӕрчыты разӕй куы схуыссыд, тӕрсгӕ дӕр ма йын фӕкодтон, кӕд зӕгъын мын рынчын фӕци. Омӕ, омӕ уӕд та се хсӕн исты ныхас рауади, уӕддӕр та кӕстӕртӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарынц. Цытӕ дзурыс цымӕ? Цы ныхасаг ис мӕ чызгӕн дӕ лӕппуимӕ? Омӕ ӕз дӕр афтӕ куы нӕ зӕгъын ӕмӕ уарзон ныхӕстӕ кодтой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ зӕгъын кӕд лӕппу загъта Еммӕйӕн, кӕдӕм цӕуы, уый. Гъеныр дын йӕ уый тыххӕй бавдӕлдзынӕн ӕмӕ сывӕллон чызджы сӕумӕцъӕхӕй райхъал кӕндзынӕн, куыннӕ стӕй. Бахатыр кӕн уӕдӕ. Фӕлӕуу, цӕй! Афӕрсдзынӕн чызджы, стӕй уӕд иумӕ бацагурдзыстӕм. Мӕ чызг! Мӕ чызг! Цы рцыдис хабар? Скодта дӕ чызг? Мӕ чызг йӕ уаты нӕй. Ӕвӕццӕгӕн мын ӕй исчи аскъӕфта. Бирӕ хъавджытӕ мын ӕм уыдис. Далӕмӕ газы фыртау ӕрбизон бакой-бакой кодта. Ӕвӕццӕгӕн мын ӕй уыцы зӕронд хӕлд аскъӕфта. Фӕлӕуу-ма, Гозекка, ӕрымбар ма дӕхи, фӕлӕуу, кӕд лӕппуимӕ ис, уӕд та. Кӕимӕ? Черменимӕ зӕгъын кӕд ис? Хъазгӕ ма кӕныс ӕви цы мӕнӕ лӕг? Кӕм хъуамӕ уа мӕ чызг дӕ лӕппуимӕ, и? Кӕм уый куы зонин, уӕд ма дӕу фӕрсин. Ай! Ай! Кӕцы дӕ уый? Мӕ дидинджытӕм бассӕстай? Цы рцыди, Афӕхъо? Исты фыдбылыз? Цы кодта дӕ хӕдзар? Хъӕуы исты фыдбылыз? Дӕ хорзӕхӕй мӕ хӕдзармӕ хӕдзаргӕнӕн бахордтай ӕви цы хабар, уый ма нын радзур. Бахвардонӕй хъӕумӕ рцӕйцыдтӕн. Куыддӕр бахӕццӕ дӕн уӕлмӕрдтӕм, афтӕ мытылы зӕппазӕй дыууӕ марды рахызт. Нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг. Сылгоймаг? Цавӕр сылгоймаг? Фӕлӕ дӕ чызджы цахъхъӕн. Дыууӕ сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаг. Иу урс, иннӕ сау. Ӕз куыд рагӕпп ластон мӕ уӕрдонӕй, нал базыдтон. Темыр, кӕд хъӕубӕстӕм фӕзынди сау хӕйрӕг, уӕд цыдӕр фыдбылыз нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фыдбылызыл ма иу сыкъатӕ вӕййы. Афӕхъо, фӕлӕуу-ма! Кӕд дӕ цӕстыл исты ауад, мыййаг? Нӕ, разыгъдӕр нӕма дӕн. Фӕдыл хъустӕй советон. Ма кӕн, дӕ цӕстыл ауад уыцы сау лӕг. Ма, цӕугӕ, Афӕхъо, цӕугӕ мӕ дӕ фӕллад суадз, цӕугӕ. Макӕмӕн мацы зӕгъ. Адӕм дӕ ӕрра рахонынц, цӕугӕ. Мах дын ницы базыдтам, ницы фехъуыстам, ницы зонӕм. Цӕугӕ, цӕугӕ, цӕугӕ. Так, Темыр, Ты дӕр мыл не ууӕндыс? Нӕ мыл ууӕндут, нӕ? Афӕхъо, мах дыл ӕууӕндӕм, фӕлӕ дыл адӕм нӕ баууӕнддзысты, ӕмбарыс? Ӕрра дӕр ма дӕ рахондзысты, цӕмӕн дӕ хъӕуы, уый. Фӕлтау ацу, дӕ фӕллад суадз, макӕмӕн мацы дзур, Афӕхъо. Цӕугӕ, цӕугӕ, ӕмӕ ӕду упса, зӕгъгӕ, иу хорз хос ис, ӕмӕ уымӕй дӕхимӕ фӕкӕс. Упса? Упса, упса ӕмӕ дзанстӕ кӕн. Марадз, марадз, цӕугӕ. Упса загътай? О, Афӕхъо, упса. Дзӕбӕх бӕркадджын ныссдзӕхын. Фӕндараст, Афӕхъо! Цыма дӕ цӕстыл ауад, афтӕ нымай. Макӕмӕн мацы дзур. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ мӕ мӕ чызг фӕхудинаг кодта. Цымӕ дӕ цӕмӕй фӕхудинаг кодта? Нӕ райхъал. Уыцы сау лӕппуимӕ цӕугӕ чи фена, уый йӕ цы фӕхуддзӕн? Зарджыты зӕринаг фӕуыдзыстут, и? Уӕ, ӕнӕмӕнг хъуамӕ мӕ чызгимӕ тезгъо кӕна. Ссарӕд-иу йӕхи хуызӕн. Йӕхи хуызӕн цы хоныс, и? Цыма дын нӕ зонын дӕ хинӕйдзаг митӕ. Цавӕр хинӕйдзаг митӕ? Уӕддӕр ма мӕ фӕрсгӕ кӕн. Ме нӕзонгӕ дӕ цы? Барӕй чызджы лӕппуйы ма рвыстай, цӕмӕй йӕ хъӕубӕстӕм фенын кӕна. Ды мӕнӕн исты маст куы нӕ скӕнай, уӕд дын цард нӕ кӕны. Цы дам? Мӕнг зӕгъӕгӕн йе взагыл сынкъ рзайӕд. Амен! Хаттын мӕ цъӕх чызджы мӕхи къухтӕй дӕ сау лӕппуйы фыццаг нӕ бакодтон, уӕд кӕс ма йӕм, кӕс! Ноджыдӕр ма ӕз дӕн аххосджын! Кӕд дзы фсӕрмы кӕныс, уӕд арвит дӕ фырты, кӕм уыди, уырдӕм, ӕмӕ мауал мара тухӕнӕй дӕу дӕр ӕмӕ мах дӕр! Ды, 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 ды цы дӕ уый зоныс? Ды, ды! Цы, цы, цы? Зӕгъ-ма йӕ, ӕппынвӕстаг сфӕраз-ма йӕ, хӕмӕ! Сылгоймагӕн адгӕнӕн! Цы загътай? Аргъуаны дзӕнгӕрӕг къуырмайӕн дыууӕ хатты нӕ цӕгъды. Бузныг. Уый ӕнхъӕл дӕр дын нӕ уыдтӕн. Мӕ лӕджы смӕсты кӕныс ӕмӕ Цӕй цом, иумӕ рацагурӕм уыцы къулбадджыты. Фӕлӕуу, Эммӕ, ӕгӕр тагъд нӕ фездӕхтыстӕм. Цалынмӕ мамӕ нӕ райхъал, уӕдмӕ мӕ уаты ссарон. Фӕлӕуу, ӕрдӕбон мӕ ныхас хъазтӕм аздӕхтай. Тахтон фурды не ййафы Чермен. Фембӕлӕм ма. Уау! Уӕ райсомтӕ хорз. Мамӕ сӕйраджы рабадтӕн. Сӕумӕцъӕхӕй джетт ракӕндзынӕ, уый куы зыдтаин, уӕд ма ноджыдӕр афынӕй кодтаин. Мама, ӕз дӕ мӕ комы комдзӕгтӕй куы фӕхастон, уӕд дӕ мады мӕрдтӕм кӕдӕм ӕрвитыс? Уый цытӕ дзурыс, мама? Ацу ма уӕртӕ дӕ уатмӕ мӕ разы. Козека, исты кодтай, миййаг? Чермен, мӕ къона, хорз лӕппу дӕ, уарзын дӕ, куыд мӕхи хъӕбул, афтӕ. Фӕлӕ мӕ чызг ахуыры фӕндагыл лӕуд у, ӕмӕ мын ӕй ма хъыгдар. Бамбӕрстай мӕ? Нӕ дӕ ӕмбарын, Гозека. Уартӕ дын ӕй дӕ фыд бамбарын кӕндзӕн. Баба, Гозекка та цӕуыл мӕсты кӕны? Лӕппу! Кӕм уыдыстут? Уӕлӕ дзӕбидырты комы, баба, цы рӕсугъд ран ис дӕ Ирыстон! Ноджы мын Эммӕ цас хабӕрттӕ фӕкодта амы цардӕй. Ехх, нырмӕ куыд нӕма згъордтон ардӕм нырмӕ! Баба, Гозека та цӕуыл мӕсты кӕны? Хъӕубӕстӕй дӕ исчи федта? Куыннӕ ма! Комӕй куы рацӕйцыдыстӕм, уӕд ныл уӕлмӕрдты раз иу лӕг ӕд бӕхуӕрдон хӕрхӕмбӕлд фӕци. Мах куы ауыдта, уӕд уӕрдоны рагӕпп ласта ӕмӕ хъӕуырдӕм лидзӕг фӕци. Баба, цӕуылнӕ мӕ зонгӕ кӕныс нӕ хъӕубӕстӕимӕ? Къуырийӕ фылдӕр дӕн ам, ды та мӕ ныр дӕр дуарӕхгӕдӕй дарыс. Ӕз дӕуӕн хуыздӕр цы у, йӕ уый кӕнын, лӕппу. Нӕ дӕ ӕмбарын, баба, дуарӕхгӕдӕй бадын хуыздӕр цӕмӕй у? Уӕу, лӕппу, ӕз… Ӕз Чермен хуыйнын, баба, искуы ма мӕ номӕй дӕр дзур. Уым дын Занзибары дӕ мад ницы фӕдзӕхста? О, дӕхи дӕм хъарм дӕ, Ирыстон Африкӕ нӕу. Ӕндӕр ницы? Мӕ цыдӕртӕ мын фӕдзӕхста, нал сӕ хъуыды кӕнын. Фӕстӕмӕ дӕм кӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕ мад? Куыд фӕстӕмӕ? Ома, кӕдмӕ ӕмгъуыдмӕ дӕ зӕгъын рауагъта? Нӕ дӕм барын, баба, цӕй гъамгъудийы кой кӕныс? Билет дын кӕдмӕ райсон? Билет? Кӕдӕм? Куыд кӕдӕм? Занзибармӕ. Ӕмӕ Занзибармӕ цӕуинаг куы нал дӕн, баба! Куыд нал, уӕдӕ? Уӕдӕ ам цӕрдзынӕн демӕ. Ӕмӕ уӕд дӕ мад та? Уый мын нӕ ракуымдта. Мӕ мадӕн ныр ӕндӕр лӕг ис. Иуӕндӕс сывӕллони. Мӕнӕн загъта, Чермен, ирон лӕппу дӕ ӕмӕ фӕцу, дӕхи хуызӕттӕ кӕм цӕрынц, уыцы Ирыстонмӕ. Ӕз дӕр дыккаг бон фӕцӕуӕг дӕн. Баба, куы ныффӕлурс дӕ, исты дӕ риссы? Ӕмбарыс, лӕппу, зын дын уыдзӕн ам мемӕ. Эх, баба, баба, ӕз дын цы хуызӕн лӕппу уыдзынӕн, уый ды ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕныс. Ды мын цӕрай, ӕндӕр дӕ ӕз ницӕмӕй цух ныууадздзынӕн, кусдзынӕн, дардзынӕн дӕ. Ды мын цы дзурай, ӕмӕ ӕз цы нӕ араздзынӕн. Мӕнӕ ма дзы хӕдзар бабӕстон кӕндзынӕн. Ӕмӕ дзы чындз фендзынӕ, чындз! Чындз? О! Ау, нӕ хӕдзарвӕндаг адарддӕр нӕ хъӕуы, баба. Тыхсгӕ ма ма кӕн, баба. Ӕз Дзетиаты мыггаг ӕрдӕгӕласгонд нӕ бауадздзынӕн. Уӕллӕй, баба, дӕ хъӕбул хъӕбулты пис-пистӕй дӕ хӕлаф уымӕл хус дӕр нал кӕндзӕн хус. Ахъуыды ма кӕн, баба. Мӕнӕ ам нӕ кӕрты дзаг бинонтӕ иумӕ куы рбамбырд уой ӕмӕ йыл нӕ цӕст иумӕ куы ахӕссӕм, уӕд лӕджы зӕрдӕ ӕз зарын куы нӕ сцагурдзӕни, ӕмӕ нӕ зардзыстӕм ӕз ӕмӕ ды. Хъуыды ма кӕныс, Занзибар цы зарӕг кодтай, уый? Ой, Чермен, Тлаттаты нын байуӕрстой. Зарынмӕ дӕсны дӕ бӕргӕ. Ӕз алцӕмӕ дӕр дӕсны дӕн, баба. Лӕппу, марадз, хӕдзармӕ, хӕдзармӕ рӕвдз. Цы рцыди, баба? Цы рцыди? Ницы, ницы. Рӕвдздӕр, марадз, хӕдзармӕ. Йӕ ду, аходӕн мын ацӕттӕ кӕн. Алцӕмӕ дӕр дӕсны куы загътай. Марадз, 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 марадз. Йа, баба! Цы дын арӕвдз кӕнон? Хъайла, хъайла, марадз, рӕвдздӕр. Рӕвдздӕр, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр. Баба! Цалай кӕй? Дыууӕй кӕй? Рӕвдздӕр у, мӕ удсыдӕй схауы. Ахтемыр! Ахтемыр! Лактемыр! Хорз, хорз. Лактемыр, иунӕгӕй дӕр. Афӕхъо цӕстӕй хорз нал дӕ цыдӕр у. Нӕ мӕ уыныс иунӕг дӕн. Мӕ зӕрдыл зоныс цы рбалӕууыд? Цы? Уӕлмӕрдтӕ. Цы хабар? Мытылы дзыппар. Цы кодта мытылы дзыппар? Дуар ын нӕй. Ӕмӕ цы? Уымӕн кӕд дуар нӕй, уӕд уыцы мард, сау мард кӕцӕй рацыди? Цавӕр мард? Ӕз уӕлмӕрд чи сӕмбӕлди, уӕлмӕрдты. Уӕ уыцы сау лӕг дӕ цӕстытыл ауад ӕмӕ йыл басӕтт. Мӕ дыууӕ хъустӕй, мӕ дыууӕ цӕстӕй йӕ федтон. Баба, арт бандзӕрстон. О, Отелло! Отелло! Эй! Эй! Цы кодтай? Артист, артист, Афӕхъо! Эй! Эй, артист, Афӕхъо! Артист! Артист! Не заветтай! Куда? Дӕ рудзынгӕй ничи ракаст? Ничи. Хъусгӕ дӕр ницы фӕкодтай? Куы Фӕццӕгӕн мӕ дохтырмӕ цӕуын хъӕуы. Хъӕуы, хъӕуы, Афӕхъо. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Стӕй йӕ упса фаг нӕ банызтай, фаг, ӕвӕццӕгӕн. Упсайӕ дӕхимӕ дзӕбӕх фӕкӕс. Афӕхъо, мӕнӕ дӕ худ дӕр, дӕ худ. Фӕндараст. Ӕгас хъӕубӕстӕ сӕрра кӕнын мӕ къухы нӕ бафтдзӕнис. Лактемыр. Цы? Рацу ма мӕнӕ мӕ фарсмӕ бад иу чысыл. Цы хабар? Мӕ чызг. Цы кодта дӕ чызг? Мӕ чызг мӕ кӕд дӕ лӕппуйы бауарзта? Хъазгӕ мӕ кӕныс? Йӕ нырмӕ тӕккӕ хъазгӕ куы дӕн. Йӕхӕдӕг мын ӕй загъта ныртӕккӕ. Баййардтон ӕй. Зӕгъын, цӕмӕн акодтай уыцы лӕппуйы дзӕбидырты коммӕ сӕумӕцъӕхӕй? Ӕмӕ дам ӕй уарзгӕ кӕнын, нал дам мын ныууадздзынӕ. Раст мӕ бамбар, Лактемыр. Нӕхирдыгон дын куы аив, уӕд фӕстӕмӕ дӕр нӕ фӕкӕсин. Мӕхӕдӕг ын ӕй йӕ фыццаг скӕнин. Фӕлӕ не грӕн. Мӕ иунӕг чызджы куыд радтон? Мӕ цоты цоты сау-сауидӕй куы фенон, уӕд мӕ уд не схаудзӕн. Ӕрсабыр у, Гозекка, дӕ хорзӕхӕй. Нырма цоты цот райгуырынӕн иу уарзтӕгъӕд нӕма у. Ӕмӕ йӕ кӕд дӕ лӕппу дӕр йӕхӕдӕг уарзы, уӕд та? Э, уӕд мын ӕй бамбарын кодтаид. Баба, бырӕттӕ кӕдӕм адавон? Уӕртӕ цӕхӕрадонырдӕм. Thank you. Раджы хохӕй цуппай касти орӕхбийау. Э, уый дӕр чи фефсӕрм уа, ахӕмы каст нӕ кӕны. О, Хуыцау, уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ куы ай. Гозекка, дӕ хорзӕхӕй ӕрсабыр. Еммӕ нырма ӕвзонг чызг у. Ӕвзонг зӕрдӕ та уарзтӕмхиц вӕййы. Абон иу бауарздзӕн, райсом ӕндӕр, иннӕ бон Хуыцау йӕ зонӕг. Цӕвиттон дӕхицӕй йӕ нӕ зоныс? Ӕз дӕр ахӕм нӕ басӕттон дӕн. Эй, Гозекка, фыддӕр, фыддӕр. Уӕддӕр дӕ нӕ рох кӕнын. Ӕнхъӕлдтон, Алы райсомыл мӕ рудзынгыл уыцы дидинджытӕ Эммӕйы фыды ӕру. Бахатыр кӕн, Лактемыр. Ницы кӕны Гозекка. Уый хыгъд дидинджытӕ бауарзтон. Лакте! Цы? Уыцы дыууӕ къулбадӕджы рӕдийын ма бауадзӕм! Хорз, Гозекка. Баба! Дӕ хъайла цӕттӕ у. Баба, иу цыдӕр дын зӕгъон. Цы у цымӕ? Нӕ сыхаг дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Чи? Гозекка? Цӕмӕн Гозекка? Уӕдӕ? Эмма! Эмма? О. Уымӕй цы зӕгъинаг дӕ? Зӕгъын, дӕу ӕмӕ Гозеккайы фӕндонӕй чындзӕхсӕв саразиккам, и? Цы дам? Нӕ дӕм барын, баба. Мах Эммӕимӕ кӕрӕдзийы зӕрдӕмӕ цӕуӕм. Каст ӕрмӕст сымах фӕндонмӕ у. Ӕгӕр тагъд нӕ кӕныс? Нырма къуыри йеддӕмӕ ам нӕма дӕ, ӕмӕ... Эх, баба, баба, уарзондзинадӕн сахат дӕр бирӕ ӕцца! Цӕуы тыххӕй! Уӕдӕ, хыц, хыц! Эх, баба, баба, чындзӕхсӕв куы саразӕм, уӕд иу кӕрт иу бинонтӕ бауыдзыстӕм. Мах Эммӕимӕ ам цӕрдзыстӕм, сымах та уым. Сымах кӕй хоныс? Куыд кӕй? Дӕу ӕмӕ Гозеккайы. Ома? Ома, ома, кӕрӕдзи кӕй уарзут, уый мын Эммӕ радзырдта. Стӕй уӕ мӕхӕдӕг нӕ уынын, уӕ цӕстӕ кӕрӕдзийӕ куы нӕ исут, и? Лӕппу, хъус-ма. Кӕстӕрӕн къулбадӕг ныхӕстӕ не мбары. Бамбӕрстай? Чындзӕхсӕв нӕ уыдзӕн. Куыд нӕ? Куыд нӕ вӕййы афтӕ. Аппар ӕй дӕ сӕрӕй уыцы хъуыды, ӕмӕ йӕ дӕ сӕрмӕ дӕр мауал бауадз. На, баба, дӕр мӕм бамбарын кӕн, баба. Фӕлӕуу-ма, баба! Кӕдӕм кӕмӕ чызг? Цӕхӕрадонмӕ. Ӕз дӕр демӕ. Нал цӕуын. На, мӕ чызг, тыхурӕд ма кӕн, исты низмӕ дын расайдзӕн. Шиппинг, мама! Институты сӕрмагонд предмет! Ӕмӕ дӕ предмет кӕмӕды мастӕу кӕд тилай, уӕд дзы гӕнӕн нӕй. О, ай нӕхирдгон кафт у. Дӕуӕн дӕр ай хӕдзармӕ куыст у мӕнӕ лӕппу. На, Гозека, фӕлӕ мын Эммӕ мӕ кафын ӕхсызгон у. Ӕхсызгон и? Гъемӕ йӕ уӕдӕ зон, ды цасдӕриддӕр куы фӕрахаф-бахаф кӕнай дӕхимӕ чызгыл, йӕ уӕддӕр дын дзы ницы рауайдзӕн. Цӕуылнӕ, Гозека? Уымӕн ӕмӕ ӕз мӕ хӕдзарвӕндагӕй Занзибар кӕнын нӕ бауадздзынӕн. Лӕппу хӕдзармӕ цӕугӕ. Нал ӕмбарын, цӕуылнӕ мын ис Эммӕимӕ кафыны бар? Уымӕн ӕмӕ негр дӕ. Ӕмӕ цы? Ӕз мӕ иунӕг чызджы негрӕн нӕ дӕттын. Худинаг у пынфӕстаг, мама! Раздӕр мын ӕй бамбарын кодтай кӕд. Эх, мӕ фыд, мӕ фыд. Куы йӕ зонис, куыд дӕм тырныдтон мӕ сабийӕ фӕстӕмӕ. Схъомыл дӕн ӕнӕ фыдӕй, фӕлӕ йӕ зыдтон, ды цардыгас кӕй дӕ. Дард ран, фӕлӕ дӕ. Загътон, ӕрцӕудзынӕн Ирыстонмӕ, бадзурдзынӕн мӕ фыдмӕ. Баба, дӕ хъӕбул дӕм ӕрхӕццӕ. Ды мӕ дӕ дӕрзӕг русмӕ балхъивдзынӕ ӕмӕ зӕгъдзынӕ, Чермен, мӕ хъӕбул, ӕрхӕццӕ мын дӕ. Къуырийӕ фылдӕр дӕн ам, ды та мӕ номӕй нӕ, фӕлӕ мӕ хъӕбул дӕр куы никуы сдзырдтай. Ӕз та дӕм уыцы ныхӕстӕ фехъусынмӕ ӕрцыдтӕн. Фӕдардтай мӕ дуарӕхгӕдӕй, нӕ йӕ ӕмбӕрстон цӕмӕн. Мӕ буарӕй мын ӕфсӕрмы кӕныс, баба. О, мӕ сау дӕн, уым мӕн аххос цы ис? Сауон урс, уӕддӕр дӕ туг де стӕг куы дӕн. Уӕвгӕ сӕнтӕ цӕгъдын. Хӕрзбон, мӕ фыд. Бузныг, Гозека, де ргом ныхасӕй. Ӕцӕгӕйдӕр, Эммӕ хуыздӕр амонды аккаг у. Чермен, мӕ хъӕбул! Лактемыр нӕма фӕзынд? Нӕма. Чермен афонмӕ Занзибар йӕхи хурмӕ тавы, сымах та йыл ам дӕлгом-ӕлгом кӕнут. Хъарм ӕхсыр аназ, нӕма хъӕуы. Уӕддӕр мын нӕ барыс, нӕ? Уый тыххӕй нал дзурдзыстӕм, мама. Хъуамӕ дӕ мӕхицӕн цы агурын? Ӕз дӕр дӕ сомбоныл хъуыды кӕнын ӕндӕр. Мамӕ, зӕгъ-ма, искуы рыгон уыдтӕ? Уымӕй та мӕ цӕмӕ фӕрсыс? Мӕ фарстӕн мын дзуапп нӕ радтай. Ӕмӕ уӕдӕ дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм зӕронды сӕйрагӕпп кодтон а дунемӕ. Уӕдӕ мӕ куыннӕ мбарыс, мамӕ? Ӕгӕр дӕр ма дӕ мбарын, ӕгӕр. Раст фӕндагыл дӕр дӕ уымӕн аразын, цӕмӕй дыл ӕнӕрхъуыдыйӕ мацы фыдбылыз ӕрцӕуа. Нӕ, мамӕ, дӕ рыгон никуы уыдтӕн. Уыдтӕн, уыдтӕн, мӕ къона, фӕлӕ мӕ сӕрызонд никуы сӕфтон. Алцӕмӕн дӕр мӕ хур рады мӕ бӕрци, суанг ма уарзондзинадӕн дӕр. Федтаин дӕ, сау-сауид цот дын куы рацыдаид, ӕмӕ дыл адӕм худӕгӕй куы мардаиккой, уӕд. Уӕ бонтӕ хорз! Зӕгъын, уӕ бонтӕ хорз! Цы базыдтай, Лактемыр? Ницы мӕ къона. Раст цыма зӕххы скъуыды ныххауд. Йӕ кой йӕ хъӕр дӕр никуы ис. Иу ныфс ма мӕ ис. Дуне сфӕлдисӕг кадджын Хуыцауӕй йӕ мады хӕдзарыл сӕрӕгасӕй сымбӕлын кӕнӕд. Нырма мӕ дзӕгъӕл взаг цы хордта, афтӕ мӕ фырмӕстӕй цытӕ срӕцыгътон, йӕ уымӕн ӕмбаргӕ дӕр ницы бакодтон. Мӕхицӕн ӕй нӕ ныббардзынӕн. Мӕхӕдӕг дӕн аххосджын, Гозекка, мӕхӕдӕг. Раст цыма мӕ бирӕ фырттӕ, эх! Дӕхи мауал ӕфхӕр, Лактемыр. Чермен афонмӕ йӕ мады фарсмӕ бады. Хуыцауӕй разы, цардыгас. Фӕлтау хъӕбулад куы никуы банкъардтаин Гозекка. Цӕрын дӕр мӕм нал цӕуы, цӕрын. Лактемыр. Мӕ астӕуыстӕг мын асастай ацы. Дӕхимӕ ма ныхъхъус. Бонтӕ мыстытӕ нӕ бахордтой. Иу бон уыдзӕн, ӕмӕ дӕ барӕвдз кӕндзынӕн. Занзибармӕ ацӕудзынӕ, фендзынӕ дӕ хъӕбулы. Хуыцауӕй бузныг, цардыгас дӕ фырт. Бузныг, Гозекка, бузныг. Ой, нӕу фӕуы, стӕй хӕдзари хӕдзар зил. Адӕм загътон Лактемыр. Адӕймаг сау хӕйрӕгы куы фена, уӕд хъӕубӕстӕн ӕнӕ фыдбылызӕй тас нӕу. И? Хӕд! Исты фыдбылыз? Мӕ сау карк фесӕфти. Йе дыууӕ боны хӕдзары нӕй. Ӕндӕр ницы? Куыд ӕндӕр ницы у? Ой, ӕндӕр ницы у, а? Нал гогызиас карк! Эй, Афӕхъо, Афӕхъо, дӕуӕн дӕ сау карк фесӕфт, кӕмӕндӕр та йӕ сау лӕппу. Фӕлӕуу-ма. Гӕбӕлы фыртыл мацы рцӕуӕд. Уымӕй саудӕр нӕ хъӕуы ничи. Гӕбӕлы фырт цӕрӕд йӕхи фӕндиаг. Фӕлӕ цы уый зоныс, Афӕхъо? Рахиз ма мидӕмӕ, ӕмӕ дӕ ӕз истӕмӕйты хорз фенон, и? Незаман. Бузныг. Нӕхимӕ виваркӕй дзаг хъӕдур бахордтон. Сауи дӕр дын хӕлар фӕуӕд, Афӕхъо, фӕлӕ йӕ ду фӕйнӕ сыкъайы дӕр дзы зӕгъын, и? Рацу-ба. Цӕмӕн фӕйнӕ? Фӕйнӕ фондзы. Ӕмӕ хорз, тӕвдӕй, хъармӕй. Ӕрмӕст хъармӕй. Тӕвддӕрӕй скӕндзыстӕм. Уӕртӕ чызг, дӕхи-иу хормаг ма ныууадз, ӕз тагъд фездӕхдзынӕн дуканимӕ бауайон. Нӕма базыдтай? Чермен! Уый дӕхи цы хуызӕн скодтай? Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуын? Афтӕмӕй нӕ. Эмма, Дзӕуджыхъӕуы уыдтӕн дӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Нӕ хабӕрттӕ йын кӕрӕй-кӕронмӕ фӕкодтон, уый бавдӕлд ӕмӕ цӕсгомы хуыз ахорӕнтӕ аивта. Ардӕм архай. Кӕд зӕгъыс, сарӕхсай, уӕд дам ды уыциу гӕппӕй артисты скъоламӕ цыппӕрӕм курсмӕ райсдзынӕн. Ӕз Отеллы роль хъаздзынӕн, ды та Дездемонӕ. Ой, нӕ хъуыди, нӕ хъуыди. Сӕр мыл нал и, сӕр. Мӕ чысыл хӕдзар баззад, мӕхӕдӕг дуканимӕ фӕцӕйцыдтӕн. Мӕ хӕдзар куыд уыди? Дӕ бон хорз, мӕ мады хай. Ӕгас цу, чидӕриддӕр дӕ. Мама базонгӕ у, уый ма ахуыргӕнӕг у, артисты скъолайы ма кафын ахуыр кӕны. Адӕмон артист. Эдик Голубков. О. Тынг ӕхсызгон мын у. Мӕнӕн дӕр нӕ мады хай, мӕнӕн дӕр. Дӕ ном куыд у, зӕгъыс, и? Мӕ ном Гозекка бӕргӕ хуынди. Диссаджы рӕсугъд ном, ӕццӕй Эммӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ, класс! О. Фӕлӕуу-ма! Дӕ хъӕлӕс мӕм цыдӕр зонгӕ кӕсы. Стӕй дӕ цыма кӕмдӕр федтон. Уым диссагӕй ницы ис, мама. Эдик бирӕ бӕстӕты вӕййы гастрольтимӕ, телевизоры дӕр ӕй арӕх февдисынц. Нӕхи хъӕу дӕр цалдӕр хатты уыди. Ӕмӕ нӕ клуб дыууӕ дӕр куы нӕ кусы, уӕд ӕй цы хуыцауы рхаста ардӕм? Цӕттӕ мӕ кӕны, мама. Кӕдӕм дӕ цӕттӕ кӕны? Эммӕ, цы курдиатджын у, уый ды, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕныс. Йе муд афтӕ. Мӕскуыйы уыдзӕн стыр конкурс, уым махӕй хъуамӕ исчи архайа. О, уырдӕм фыццаджыдӕр ӕвзӕрст ӕрцыди Эммӕ. Уый мӕнӕ хъуыддаг нӕу, Гозекка. Уыцы конкурсы чи фӕуӕлахиз уа, уымӕн уӕрӕхвӕндаг байгомдзӕн Азимӕ, Америкӕмӕ, Европӕмӕ, ӕппӕт дунемӕ. Ахъуыды ма кӕн, Гозекка, дӕ чызг конкурсы фӕуӕлахиз ис, зӕгъгӕ. Гастролтӕ гастролты ивдзысты. Абон дӕ чызг кафы Парижы, райсом Нью-Йорчы, иннӕбон Занзибар, Амстердамы. Дӕ Хуыцаумӕ скӕс, уый цытӕ дзурыс? Мӕскуымӕ мӕ фӕнды, мама. Кӕс-ма, мӕ чызгыл базыртӕ базад. Уагӕры йӕм цӕмӕй фӕкӕсынмӕ хъавыс? Мах Эммӕимӕ сахуыр кӕнын хъӕуы цалдӕр кафты. Рӕстӕг нын хӕрзцыбыр кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ репетици райдайын хъӕуы ныртӕккӕ. Эммӕ, цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ. Худинаг у ахуыргӕнӕгӕй, мама! Ӕмӕ уын ӕдӕ уый цавӕр кафт у? Кӕрӕдзиуыл куы баныхӕстыстут! Уый танго у, мама! Ацы кафт хъуамӕ конкурсы акӕнӕм! Ды конкурсы ахӕм кафт нӕ кӕндзынӕ! Ау, дӕ чызг номдзыд суа, уый дӕ нӕ фӕнды? Париж, Амстердам, Токио! Уымӕн дӕр ницавӕр кафт сномдзыд кӕндзӕн адӕймаджы висы. Уӕд та? Мама, абон нӕ репетици кӕнын бауадздзынӕ? Бауадздзынӕн. Адӕмы кафт куы акӕнат, гъеуӕд табуафси. Мӕнӕ нӕхи ирон ӕздӕн кафт. Мах сымах карӕнтӕй куыд кафыдыстӕм, афтӕ. Мама, ирон кафтмӕ мӕ кӕничи мол, уый хорз куы зоныс. Кафынмӕ чи сахуыр кодта, уыцы ахуыргӕнӕджы кой нал кӕндзыстӕм. Цы уый зоныс, мама? Цу-ма, мидӕмӕ ауай, хъыгдаргӕ нӕ кӕныс, мама? Фӕлӕуу-ма! Ныййарӕг мад та кӕдеры мӕ схъыгдарӕг ис. Пионермӕ куыд тӕрыс, мӕнӕ ма диссӕгтӕ, мӕнӕ ма куыд. Иттӕг хорз. Нӕма базыдта. Кӕд ма мӕ фыд дӕр нӕ базонид, и? Дӕхи йын равдис, Чермен, тӕригъӕд у, кӕд ӕй дӕ агуры. Дуархгӕд ӕмӕ мӕн дардта. Чермен. Эмма, махмӕ дӕу уарзон адӕймаджы кӕрӕдзийыл куы сӕмбӕлынц, уӕд... Махмӕ та тагъддон фурды не ййафы, фӕзӕгъынц. Уӕдӕ афтӕ у, нӕ? Афтӕ у, нӕ? Афтӕ. Ӕппа! Ӕгъгъӕд кафт у. Исты уал скомдзаг кӕнут. Хуц! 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 Дон-дон! Хуц! Мама, кӕдӕм нӕ цӕуинаг кодта? Афтӕ ахсджиаг никуыдӕм цыдтӕн. Стӕй нӕ хӕдзар уазӕг стай искуы лекка кӕнон. Ахуыргӕнӕг, хихсӕны дӕ къухтӕ ӕхсымӕ уал исты скомдзаг кӕнут. Емы хорз Гозекка. Йӕ цыдтытӕ цыдӕр ӕнахуыр сты дӕ ахуыргӕнӕгӕн. Балерон у, мама. Ой, ой, мӕнӕ афтид калготкӕты чи фӕкафыйӕуы? О, ӕмӕ цы? Хъусыс, мӕ чызг, дӕхи дзы хъахъхъӕн. Ацы артисттӕ ахӕм хӕлдысты, ахӕм, ӕмӕ дзы цалдӕргай устытӕ кӕмӕн нӕ уыди, ахӕм нӕй. Дӕу ма фӕуӕд. О, мама, ацы артисттӕн уымӕй тас нӕу. Ома? Ома, сылгоймӕгтӕм ме ргом не здахы, иннӕтӕй у. Кӕцытӕй? Мӕнӕ, мӕнӕ диссӕгтӕ! Ӕз ма дис кӕнын, йӕ цӕсгом пудрӕйы цӕмӕ сахуыста. Адӕймаг дзы нӕ фехъусдзӕн. Нӕ фӕлӕ йӕ хъӕлӕс Чермены хъӕлӕс хуызӕн цытӕн у. Чермены кой нал кӕндзыстӕм, мама, ферох и. Ӕгайтма, мӕ къона, ӕгайтма. Мах хӕдзары дӕ къухтӕ сийгӕ кӕнынц. Нӕ, Гозекка, уый мӕ ахуыр афтӕ у, аходӕн ӕрмкъухты фӕкӕнын. Кемӕ уӕдӕ истытӕ ахӕрут, ӕз дӕр мӕ куыстытӕ акӕнон. Исты уӕ куы бахъӕуа, уӕд-иу мӕм фӕдзурут. Уый та дӕ къухтыл цы сӕрфтай? Мӕ къухтӕ грим сты, уый мӕ ферох. Куыддӕр сӕ сапонӕй ӕрӕхсадтон, афтӕ, уыныс? Дӕуӕн худӕджы хос у, мӕнӕн та. Эммӕ, нӕ фӕлӕ цы уый зоныс? Цы? Цом ӕмӕ фӕлидзӕм ардыгӕй, нӕ дыууӕ дӕр. Кӕдӕм? Куыд кӕдӕм? Занзибармӕ! Ницы дзы рауайдзӕн. Цӕуыннӕ цымӕ? Уымӕн ӕмӕ уым та мӕн бахъӕудзӕн мӕхи сауӕй ахорын. Бузныг, уый дӕр дзуапп уӕдӕ. Дӕу бафхӕрын мӕ нӕ фӕндыд. Цалынмӕ мын хъӕбыс нӕ акӕнай, уӕдмӕ дӕм хатыр нӕ, фӕлӕ дзургӕ дӕр нал скӕндзынӕн. Хъӕбыс? О. Еммӕ! Голлаг мыл рафӕлдӕхт! Рауай-ма, фӕкӕс-ма! Цӕуын, мама, цӕуын! Йӕ риуйон хъӕбыстӕ кӕн. Лактемыр, ӕз та дын афтӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕхи дыууӕ цӕстӕй федтон. Мӕн ацы лӕппуйы уыдонӕн афтӕ федтон. Ӕртӕ лӕппу. Ӕз дӕм хӕйрӕджджыны хуызӕн кӕсын? Уӕллӕй нӕ кӕсыс? Нӕ, ӕри-ма мӕнӕ дӕ сызгъӕрин къух. Ӕцӕгӕйдӕр ма дохтырмӕ цӕуын хъӕуы. И? Нӕхирдӕм ацӕуон. Афӕхъо, сфӕдӕ дӕ хорзӕхӕй! Бахатыр кӕн, лӕппу, ацы хъӕуккаг нӕ дӕ, уый уынын, фӕлӕ мӕм цыдӕр зонгӕйы хуызӕн кӕсыс. Хуызӕй-хуызмӕ, дам, лӕг амардӕуыд фӕзӕгъынц. Искӕй хуызӕн дӕм фӕкастӕн. И? Чи зоны. Ды, ӕвӕццӕгӕн, тынг амондджын дӕ, нӕ? Цӕмӕй бӕрӕг у мӕ амонд? Дӕ цӕхӕрадоны кӕрӕй-кӕронмӕ дидинджытӕ сагъд ӕмӕ дӕхиуӕттӕ кӕм сты? Мӕхиуӕттӕ схоныс? Дӕхи дидинджытӕ. Адон иууылдӕр мӕн сты. Ма зӕгъ, уыдон ӕрдз сфӕлыста. Цыдӕрхуызон дӕ не мбарын, лӕппу. Зӕгъын, адӕймагӕн йӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ зынаргъдӕр дидинӕг йӕ хъӕбул. Ахъуыды кӕнгӕйӕ, хъӕбулы хъысмӕт ӕрдзы сфӕлыст дидинӕгӕй уӕлдай нӕу. Уый дӕр райгуыры уарзондзинады хъармӕй. Адӕймаг ын авгау ӕрхауыны фӕтӕрсы, зилы йӕ, хъахъхъӕны йӕ цӕстытӕ гагуыйау. Стӕй уыцы дидинӕг ног ӕвзартӕ суадзы хъӕбулы хъӕбулты. Раст нӕ дӕн, мӕ фыдыхай, и? Чи дӕ, лӕппу? Ӕз дӕр дидинӕг, ӕрмӕст гъӕдӕвзӕрд. Кӕддӕр иу фыдаг дымгӕ райста кӕйдӕр рӕсугъд цӕхӕрадонӕй. Иу гага ӕмӕ дард бӕстӕм пф фӕхаста. Мӕнӕн хатыр мӕ фыдыхай, мӕ фысымтӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Чермен! Ӕз Эдик дӕн, Эдик Голубков. Афтӕ у! Афтӕ у! Лактемыр! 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 Мӕ хӕдзар куыд уыди? Дӕ урсдзу цы дидинджытӕ фӕхастай, уыдон кӕдӕм пырх кӕныс? Бахатыр кӕн, Гозекка. Ме цӕг дидинӕг мӕхи къухӕй мӕ зӕрдӕйӕ куы стыдтон, уӕд ма ахӕм пӕлгӕрдӕгӕй та цы кӕнын? Худинаг дӕм нӕ кӕсы? Йӕ иунӕг хъӕбулӕй ӕнустӕм афтидӕй чи аззайы, уый дӕр ма йӕхиуыл куы фӕхӕцы, уӕд дӕуӕн та царды гӕс. Гозекка, мӕ бон нал у афтӕ цӕрын, уыцы афтид къултӕм кӕсын. Цӕрын дӕр мӕм нал цӕуы, Гозекка, цӕрын. Ӕмӕ дын мах мӕлгӕ кодтам, мах дӕ фарсмӕ не стӕм. Мӕнӕ мӕ чызг йӕ амонды ссара, стӕй Стӕй йӕ уӕд нӕ уыдзыстӕм. Ома? Ома, ома. Стӕ мӕн не вдӕлы, уазӕг мӕм ис. Мӕнӕ диссӕгтӕ! Лактемыр, нӕ та дӕ бауырндзӕн, фӕлӕ дын ӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Цы та уыди? Дӕ цӕстытӕ истӕуӕд? Цӕстӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕз уырзӕй дӕр басгӕрстон. Кӕй асгӕрстай? Мӕнӕ уыцы сау хӕйрӕджы. Йӕ цӕсгомы хуыз аивта, фӕлӕ йӕ къухтӕ баззадысты сауӕй. Сайгӕ мӕ нӕ кӕныс? Кӕд дӕ сайын, уӕд уыцы сау хӕйрӕг дӕлдзӕхы нӕ хауӕд! Тобӕ, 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 Афӕхъо. Афӕхъо, Лактемыр! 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 Цом ма ӕз дӕ мӕ фыртимӕ базонгӕ кӕнон. Цавӕр фыртимӕ? Кӕм и дӕуӕн фырт? Мӕнӕ Гозеккатӕм. Уыцы сау лӕппу мӕ фырт Уафӕхъо. Цом ма ӕз дӕ базонгӕ кӕнон. Ахтемыр, исты кодтай? Тӕвдтӕм нӕй? А? Ахтемыр, дӕхиуыл фӕхӕц. Ӕз дӕр тӕккӕ ветеринармӕ фӕдзурон. Афтӕ фӕлӕуу! Афтӕ фӕлӕуу! Ветеринар зӕгъын, Афӕхъо! Афтӕ фӕлӕуу! Дӕхиуыл хӕц! О Хуыцау, табу дӕуӕн! Нӕ дӕ бафӕндыд ме намонд? Эх! Гозекка! Э, Гозекка, ӕддӕмӕ ма ракӕс! Гозекка! Гозекка! Эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, эх, Гозекка, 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 Гозекка. Эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, Гозекка, Гозекка. Эх, Гозекка, Гозекка, Гозекка. Мӕ хӕдзары Цы кодтай? Дӕ уазӕг кӕм и, Гозекка? Уӕртӕ мидӕгӕй. Чызгимӕ кафы, цы дӕ бакодтон? Хорз, уӕдӕ Хуыцауӕй разы кафы зӕгъыс? Нӕ лӕппуйы дӕ чызгмӕ бакӕсын дӕр куы нӕ уагътай, Гозекка, уӕд ыл ныр кӕйдӕр лӕгимӕ дуарӕхгӕдӕй куыд ӕууӕндыс, и? Лӕг, цӕй лӕг у уый, афтӕ ном хӕссын дӕр. Ома? Ома, иннӕтӕй у. Кӕцытӕй? Меньшевиктӕй. Фӕлӕ уый дӕм мӕнӕ бӕрӕг уыдзӕнис. Цӕуыл чыр-чыр кӕныс, сэр? Ницы мӕн афтӕ, Гозекка. Уыцы ахуыргӕнӕг дӕ зонгӕ исты у? Нӕ, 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 Гозекка, мӕ фыны дӕр ӕй никуы федтон. Ӕмӕ уӕдӕ дӕ цӕстытӕ цӕмӕн ӕрттивынц? Афтӕ мын куыддӕр ӕхсызгон у, Гозекка. Ӕстӕ-ма, ӕз ӕй мӕхӕдӕг афӕрсон. Ой, Гозекка, ӕз дӕ мад дӕ фыдуазӕг, ма сын бахъыгдар сӕ сӕ конкурс. Цы уыди? Афардӕг сты! Иуварс, мама, иуварс! Хӕдзармӕ, лӕппу, хӕдзармӕ! Ой, Боже, міг вони на фонда гросахшта, на фонда гросахшта. Эмма! Эмма! Фынӕй хос нӕ радтай? Радтон. Цал? Цыппар таблеткӕйы. Цавӕр у? Кӕд дын пыл нӕу? Лиза! Ой, фӕзӕджы мигъбол нӕ фӕндаг ӕрцахста, нӕ фӕндаг ӕрцахста. Ой, фӕндаг ӕрцахста. Арлау чи дӕхсын дӕ? Ӕртӕ къонайы ма куы бацӕуӕд, кӕдӕм мӕ марыс? Ӕмӕ уӕд ӕхсӕвыгон цы джет ракӕныс, уыг дӕ? Абӕрӕг дӕ зӕгъын кӕнон. Цӕмӕ бӕрӕг кӕныс, цымӕ? Ӕскъӕфынӕй мын тӕрсыс? Баулӕф, зӕгъын, дӕ чызгӕн низ тас у, лӕппу ӕртӕ фынӕй кӕны. Уый фынӕйӕ дӕр чи фӕлӕууа, ахӕмы каст нӕ кӕны, нӕ? Уомӕ уӕд та абаддзынӕн дӕ бӕсты. Дӕ ацу мӕ баулӕф. Куыннӕ стӕй, сӕгъы къабускагӕс ныууадздзынӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕс. Мӕнӕ ма мын исты хуызты куы сбон уай, уӕд ма мын мӕ чызджы фениккат, уый бӕрӕг уай. Цы йын дӕ зӕрды ис? Не рвадӕлтӕм ӕй кӕны. Кӕцытӕм? Сымахӕн ӕй зӕгъ, ӕмӕ дӕ лӕппу нӕ разӕй ус куы ссиуа. Ӕмӕ нӕ ус, ӕгӕр нӕ не фхӕрыс? Ныр лӕппу дӕ чызджы бауарзта, зӕгъгӕ, уӕд нӕ хӕдзарӕй стын кӕнынмӕ хъавыс? Мӕхӕдӕг уӕ разӕй куы сыстон, уымӕй нӕ тӕрсут? О, гормон, сылгоймаг куы хуыйныс, уӕд дӕ иунӕг хъӕбул амонды хурхыл куыд бахӕцыдтӕ? Хуыцауӕй дӕр нӕ тӕрсыс? Хуыцауӕн дӕр цы загъдӕуа, мӕнӕн сымах чи бавзарын кодта сыхӕгтӕн? Ӕмӕ ма разуӕдӕ, ацу хуыздӕр сыхӕгтӕ ссар дӕхицӕн. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ чызги амонд ссара, стӕй дӕ уӕд ӕз фендзынӕн. Цы мӕ фендзынӕ, цымӕ, цы? Зыбыт иунӕгӕй куы аззайай, дӕ хӕдзары цыппар къулы астӕу, ӕмӕ хион бирӕгъау куы ниуай, куы ниуай, зӕгъгӕ, уӕд иумӕ дӕлӕты рауай. Цыфӕндыйӕ дӕр дӕ уыздӕ мӕ нӕ баниудзынӕн. Ӕмӕ дӕ хъахъхъӕн дӕ чызджы, хъахъхъӕн ӕй, цалынмӕ дӕ фарсмӕ устадалитӕ рауадза гъеуӕдмӕ. Ничи йӕм кӕсы, мӕлӕт хабезен. Уӕвгӕ демӕ чи дзуры, уый дӕр дӕу хуызӕн. Ауай, ауай! Уартӕ дӕ уазал хуыссӕн бахъар кӕн, Занзибар! Ихы хъӕбӕрыл куы хуыссон, ихы, ихы хъӕбӕрыл! Уӕддӕр дӕуырдӕм нӕ бакъул кӕндзынӕн мӕхи. Ничи йӕм мӕнӕ мӕ фырт уӕддӕр мӕгуыр дӕ бон. Мӕнӕн дам мӕ фырт уӕддӕр и, мӕнӕ дам дӕ чызг куы смой кӕна, дам дӕ Цымӕ фендзынӕ, цымӕ? Ныронг дӕр мӕ ды нӕ хастай цӕвиттон. Хъысмӕтӕн дӕр цы загъдӕуа? Мӕнӕ мӕ иннӕ бонты хъауджыдӕр хуыссӕг йӕ быны куыд скодта. Артӕ ис. Саг фӕрӕтвӕрд цыди. Ӕртӕ къорӕй ма куы бацӕуа, хъыбыл дын дӕн! Годекка! Годекка, уый дӕ? Нӕ куырм исты дӕн ӕмӕ уыныс Годекка дӕн уый? Ма ферыс Годекка! Ӕз къӕрных нӕ дӕн, куы мӕ зоныс. Ӕз йедмӕ ӕрбацыдтӕн, мӕнӕ сау, саулӕгмӕ. Цавӕр саулӕгмӕ? Уӕлӕ уӕлмӕрдты кӕуыл сӕмбӕлдтӕн, уыцы саулӕгмӕ. Хъӕубӕсты нӕ командӕ радзырдтон, фӕлӕ мын ничи ууӕнды, ничи. Не рмыл ды дӕр худыс, ды дӕр мыл не ууӕндыс. Нӕ, Аны, ӕхсызгон мын у, ӕгайтма мын цӕдисон, афӕхъо, рауай-ма. Рауай-ма. Афтӕмӕн. Афӕхъо, ӕз дӕр уыцы сау лӕджы хъахъхъӕнын ам. Мӕ мард фен, ды дӕр ӕй федтай? Федтон ӕй, федтон, ӕмӕ йӕ фӕлтау куы нӕ федтаин. Мӕ хӕдзары быны хъӕр мын цӕуын кӕны. Еруныш, хъӕу сӕфы, ныридӕгӕн мӕ сау карк фесӕфти. Дӕ гомхъуыр. Уӕдӕ? Мӕ Грего, нӕ уасӕгӕй цы бирӕ уарзта. Мӕнӕ схъӕр кӕн. Э, кӕмӕй федтай, кӕм уыцы сау лӕджы? Уартӕ Лактемыртӕм. Нӕ загътон, сӕррайы лӕг, афтӕ мын загъта, фырттӕм мын ис Гозеккатӕм. Цом ӕмӕ уыцы хӕйрӕджы рцахсӕм, мӕнӕ ацы голладжы. Нӕ, нӕ, Афӕхъо, уый афтӕ ахсгӕ нӕу, нӕ. Уӕдӕ куыдӕй, куыдӕй? Уӕдӕ ма мӕн афтӕ рацу ардӕм. Мӕнӕ ма, мӕнӕ ма, кӕм афтӕ лӕуу. Ӕмӕ куыддӕр уыцы сау лӕг йӕ сау цӕсгом дӕр ӕрбадара, афтӕ дын мӕнӕ цуанон топп ӕмӕ йын иуӕй ныффӕздӕг кӕн. Адӕймаг нӕ амардзынӕн! Цӕхӕй йӕ сифтыгътон, цӕмӕй тӕрсыс? Ӕстай лӕг нӕ дӕ хӕсмӕ? Уӕдӕ! Дӕ мын Афӕхъо уыцы сау лӕджы рцахс, ӕмӕ дыл мӕхӕдӕг кады зарӕг скӕндзынӕн оллӕй. Мӕ бар уадз. Ӕз цӕуын. Мӕ цард-цӕрӕнбонты халон никуы амардтон. Мадам адӕймаджы амар. Фӕлтау цӕуон, мӕ уӕртӕ Лактемыр рудзынгӕй бакӕсон. Кӕд уым нӕй, кӕд нӕй, уӕд нӕхимӕ афардӕг уыдзынӕн. Фӕлӕ-ма, Эмма, фӕлӕ-ма, Эмма, раст мӕ нӕ бамбӕрстай. Макуал скӕн мӕ мады кой, бамбӕрстай? Цалынмӕ мӕ мадӕй хатыр ракурай, уӕдмӕ мӕ дӕ цӕсты кӕронӕй дӕр нал фендзынӕ. Хорзӕй баззай, Отелло! О, мӕнӕ бӕллӕх! Ахӕмӕй дӕр ын куы ницы загътон. Зӕгъын, дӕ мад ус бирӕгъ у, ам ын куыд фӕтӕргай. Ай та мӕн чи у? Йӕ сӕр хъӕццулӕй нымбӕрзта, цыма йӕ нӕ базондзынӕн. Фермӕ ме дылы къӕхтӕ цы рбахастой? Исчи дӕр ма хӕйрӕджытимӕ тох кӕны. Хорз лӕг, исчи дӕ хъуыди ам миййаг? Цавӕр тарст у, кӕд дӕм хӕйрӕг нӕ фӕхӕпп кодта? Цуаны рацыдтӕ цыдӕр у. Уый мӕн нӕу Гозеккай у! Афтӕ мын загъта, саулӕгтӕм куы фӕзына, уӕд та мӕ нӕ фӕздӕг кӕн! Гозекка. Гозекка, Гозекка! Уӕд ахӕм ӕндӕр хъуыддаг чи рхъуыды кӕна сылгоймаг йеддӕмӕ? Хорз лӕг, ӕз чи дӕн, уый зоныс? Куыннӕ йӕ зоны, куыннӕ табу дын, табу, куыннӕ дӕ зоны. Чи? Табу дын, дӕ номӕн ма зӕгъын кӕн, нӕ фӕтчы, табу дын, табу. Хорз лӕг, фӕкӕсдзынӕ мӕм? Куыннӕ, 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 ды цы зӕгъай, мӕ цы нӕ бакӕндзынӕн. Мӕ фӕдыл. Цом, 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 цом. Хорз лӕг. Цом. Дӕ фӕдыл, дӕ фӕдыл. Дӕ фӕдыл, дӕ фӕдыл. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ нын нӕ часовой хуыссӕг абырста. Е, уӕууӕййа! Мӕнӕ диссӕгтӕ! Мӕнӕ Царциатӕ! Мӕ уат та цы ми кӕны? Зӕронд куырызмӕ Ая сау тугтимӕ калдта йӕ ой. Цы ми кодтон дӕ уаты? Дӕу нӕ фӕрсын, цы ныхъхъус дӕ? Цы ми кодтон дӕ уаты, зӕгъгӕ дӕ нӕ фӕрсын, цы ныхъхъус дӕ? Ӕз та дӕу бафӕрсинаг дӕн, мӕ уаты кӕцӕй февзӕрдтӕ? Ӕмӕ уӕдӕ мӕхи къахӕй бацыдтӕн. Ӕз дӕр дӕм хонӕг нӕ арвыстон. Къухӕй мӕм бавӕрдтӕн. Цыма хо? Цы? Уӕдӕ мын дӕ къах ӕрбавӕрдтай, мӕ дын ӕй баиуварс кодтон. Ӕндӕр ницы. Ӕмӕ дын фаг нӕу? Мӕнӕ куыд фӕхудинаг дӕн! Нырма цы цӕсгом равдисдзынӕн мӕ чызгмӕ? Уӕртӕ цы и, уӕртӕ, удхӕссӕг! Ай та цы диссаг у! Ударгъ кӕд куы никуы уыд. Кӕм и дӕ фырт? Кӕм и дӕ сау хӕйрӕг дӕ фӕрсыныс? Дӕу нӕ фӕрсын? Кӕм и дӕ фырт дӕ фӕрсыныс? Дӕу нӕ фӕрсын, цы ныхъхъус дӕ? Ӕнӕстӕ мама! Фӕдис! Зетӕтӕ нӕ мадӕй чызгӕй фӕхудинаг кодтой! Фӕдис! Фӕдис, мардмӕ! Мард мӕ хӕдзары куыд уыди? Хъӕу бабын и! Бабын хъӕу! Ӕрдӕбон та уӕлмӕрдты дзыхъхъыннӕуӕг мардыл фембӕлдтӕн. Гыццыл, мӕллӕг, бур-бурид, итӕ-ситӕ мын ӕгъӕуттӕ. Мӕллӕг хъӕлӕсӕй куы рбадзырдта, Джитиаты Лактемыр кӕм цӕры, мӕ фыд у. Ой, бабын нӕ хъӕу. Ау, Китай дӕр та мын Цянзуйӕ? Баба! Лактемыр, цы кодтай? Дӕттын мӕ чызджы Черменӕн ӕрмӕстдӕр рабад, рабад! Дӕттыс дӕ чызджы, нӕ? Ӕмӕ уӕдӕ мӕ сайд фӕу! Мах та уым. Сымах кӕй хоныс? Куыдгай, дӕу ӕмӕ Гозеккай. Ома? Ома, ома, кӕрӕдзи кӕй уарзут, уый мын Эммӕ радзырдта. Стӕй уӕ мӕхӕдӕг нӕ уынын, уӕ цӕстӕ кӕрӕдзийӕ куы нӕ исут, и? Лӕппу, хъус-ма. Кӕстӕрӕн къулбадӕг ныхӕстӕ не мбӕлы. Бамбӕрстай? Чындзӕхсӕв нӕ уыдзӕн? Куыд нӕ? Куыд нӕ вӕййы афтӕ. Аппарай дӕ сӕрӕй уыцы хъуыды, ӕмӕ йӕ дӕ сӕрмӕ дӕр мауал бауадз. На, баба, дӕр мӕм бамбарын кӕн, баба. Фӕлӕуу-ма, баба! Нал цӕуын. Нӕ, мӕ чызг, тыхурӕд ма кӕн, исты низмӕ дын расайдзӕн. Уый та ма цы? Шейпинг, мама! Институты сӕрмагонд предмет! Ӕмӕ дӕ предмет кӕмӕды мастӕу кӕд тилай, уӕд дзы гӕнӕн нӕй. О, ай нӕхирдгон кафт у. Дӕуӕн дӕр ӕй хӕдзармӕ куыст у, мӕнӕ лӕппу. Нӕ, Козека, фӕлӕ мын ӕмӕ мӕ кафын ӕхсызгон у. Ӕхсызгон и? Гъемӕ йӕ уӕдӕ зон, ды цасдӕриддӕр куы фӕрахаф-бахаф кӕнай дӕхимӕ чызгыл, йӕ уӕддӕр дын дзы ницы рауайдзӕн. Цӕуылнӕ, Гозека? Уымӕн ӕмӕ ӕз мӕ хӕдзарвӕндагӕй Занзибар кӕнын нӕ бауадздзынӕн. Лӕппу хӕдзармӕ цӕугӕ. Нал ӕмбарын, цӕуылнӕ мын ис Эммӕимӕ кафыны бар? Уымӕн ӕмӕ негр дӕ. Ӕмӕ цы? Ӕз мӕ иунӕг чызджы негрӕн нӕ дӕттын. Худинаг у пынфӕстаг, мама! Раздӕр мын ӕй бамбарын кодтай, кӕд. Эх, мӕ фыд, мӕ фыд. Куы йӕ зонис, куыд дӕм тырныдтон мӕ сабийӕ фӕстӕмӕ. Схъомыл дӕн ӕнӕ фыдӕй, фӕлӕ йӕ зыдтон, ды цардыгас кӕй дӕ. Дард ран, фӕлӕ дӕ. Загътон, ӕрцӕудзынӕн Ирыстонмӕ, бадзурдзынӕн мӕ фыдмӕ. Баба, дӕ хъӕбул дӕм ӕрхӕццӕ. Ды мӕ дӕ дӕрзӕг русмӕ балхъивдзынӕ ӕмӕ зӕгъдзынӕ: Чермен, мӕ хъӕбул, ӕрхӕццӕ мын дӕ. Къуырийӕ фылдӕр дӕн ам, ды та мӕ номӕй нӕ, фӕлӕ мӕ хъӕбул дӕр куы никуы сдзырдтай. Ӕз та дӕм уыцы ныхӕстӕ фехъусынмӕ ӕрцыдтӕн. Фӕдардтай мӕ дуархгӕдӕй, нӕ йӕ ӕмбӕрстон цӕмӕн. Мӕ буарӕй мын ӕфсӕрмы кӕныс, баба. О, мӕ сау дӕн, уым мӕн аххос цы ис? Сауон урс, уӕддӕр дӕ туг де стӕг куы дӕн. Уӕвгӕ сӕнтӕ цӕгъдын. Хӕрзбон, мӕ фыд. Бузныг, Гозека, де ргом ныхасӕй. Ӕцӕгӕйдӕр, Эммӕ хуыздӕр амонд аккаг у. Чермен, мӕ хъӕбул! Лактемыр нӕма фӕзынд? Нӕма. Чермен афонмӕ Занзибар йӕхи хурмӕ тавы, сымах та йыл ам дӕлгом-ӕлгом кӕнут. Хъарм ӕхсыр аназ, мама. Уӕддӕр мын нӕ барыс, нӕ? Уый тыххӕй нал дзурдзыстӕм, мама. Уӕ, дӕ мӕхицӕн цы агурын? Ӕз дӕр дӕ сомбоныл хъуыды кӕнын ӕндӕр. Мама, зӕгъ-ма, искуы рыгон уыдтӕ? Уый та мӕ цӕмӕ фӕрсыс? Мӕ фарстӕн мын дзуапп нӕ радтай. Ӕмӕ уӕдӕ дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм зӕронды сӕйраг ӕфкодтон а дунемӕ. Уӕдӕ мӕ куыннӕ мбарыс, мама? Ӕгӕр дӕр ма дӕ мбарын, ӕгӕр. Раст фӕндагыл дӕр дӕ уымӕн аразын, цӕмӕй дыл ӕнӕрхъуыдыйӕ мацы фыдбылыз ӕрцӕуа. Нӕ, мама, ды рыгон никуы уыдтӕн. Уыдтӕн, уыдтӕн, мӕ къона, фӕлӕ мӕ сӕрызонд никуы сӕфтон. Алцӕмӕн дӕр мӕ хур рады мӕ бӕрци, суанг ма уарзондзинадӕн дӕр. Федтаин дӕ, сау-сауид цот дын куы рацыдаид, ӕмӕ дыл адӕм худӕгӕй куы мардаиккой, уӕд. Уӕ бонтӕ хорз! Зӕгъын, уӕ бонтӕ хорз! Цы базыдтай, Лактемыр? Ницы мӕ къона. Раст цыма зӕххы скъуыды ныххауд. Йӕ кой йӕ хъӕр дӕр никуы ис. Иу ныфс ма мӕ ис. Дуне сфӕлдисӕг кадджын Хуыцауӕй йӕ мады хӕдзарыл сӕрӕгасӕй сымбӕлын кӕнӕд. Нырма мӕ дзӕгъӕл ӕвзаг цы хордта, афтӕ мӕ фырмӕстӕй цытӕ ссӕцыгътон, йӕ уымӕн ӕмбаргӕ дӕр ницы бакодтон. Мӕхицӕн ӕй нӕ ныббардзынӕн. Мӕхӕдӕг дӕн аххосджын, Гозекка, мӕхӕдӕг. Раст цыма мӕ бирӕ фырттӕ, эх! Дӕхи мауал ӕфхӕр, Лактемыр. Чермен афонмӕ йӕ мады фарсмӕ бады. Хуыцауӕй разы, цардыгас. Фӕлтау хъӕбулад куы никуы банкъардтаин Гозекка. Цӕрын дӕр мӕм нал цӕуы, цӕрын. Мӕ астӕуыстӕг мын асаста ацы. Дӕхимӕ ма ныхъхъус. Бонтӕ мыстытӕ нӕ бахордтой. Иу бон уыдзӕн, ӕмӕ дӕ барӕвдз кӕндзынӕн. Занзибармӕ ацӕудзынӕ, фендзынӕ дӕ хъӕбулы. Хуыцауӕй бузныг, цардыгас дӕ фырт. Бузныг, Гозекка, бузныг. Фӕуы, стӕй хӕдзари хӕдзар зил. Адӕм загътон Лактемыр. Адӕймаг сау хӕйрӕгы куы фена, уӕд хъӕубӕстӕн ӕнӕ фыдбылызӕй тас нӕу. И? Хӕд! Исты фыдбылыз? Мӕ сау карк фесӕфти. Йе дыууӕ боны хӕдзары нӕй. Ӕндӕр ницы? Куыд ӕндӕр ницы у? Ой, ӕндӕр ницы у, а? Нӕ, хъогызиас карк! Эй, Афӕхъо, Афӕхъо, дӕуӕн дӕ сау карк фесӕфт, кӕмӕндӕр та йӕ сау лӕппу. Фӕлӕуу-ма. Гӕбӕлы фыртыл мацы рцӕуӕд. Уымӕй саудӕр нӕ хъӕуы ничи. Гӕбӕлы фырт цӕрӕд йӕхи фӕндиаг. Фӕлӕ цы уый зоныс, Афӕхъо? Рахиз-ма мидӕмӕ, ӕмӕ дӕ ӕз истӕмӕйты хорз фенон, и? Незаман. Бузныг. Нӕхимӕ виваркӕй дзаг хъӕдур бахордтон. Сауи дӕр дын хӕлар фӕуӕд Афӕхъо, фӕлӕ йӕ ду фӕйнӕ сыкъайы дӕр дзы зӕгъын и, рацу-ба. Цӕмӕн фӕйнӕ? Фӕйнӕ фондзы. Ӕмӕ хорз, тӕвдӕй, хъармӕй. Ӕрмӕст хъармӕй. Тӕвддӕр ӕй скӕндзыстӕм. Уӕртӕ чызг, дӕхи-иу хормаг ма ныууадз, ӕз тагъд фездӕхдзынӕн дуканимӕ бауайон. О, чи дӕ? Нӕма базыдтай? Чермен! Уый дӕхи цы хуызӕн скодтай? Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуын? Афтӕмӕй нӕ. Эмма, Дзӕуджыхъӕуы уыдтӕн дӕ ахуыргӕнӕгмӕ, нӕ хабӕрттӕ йын кӕрӕй-кӕронмӕ фӕкодтон, уый бавдӕлд ӕмӕ цӕсгомы хуыз ахорӕнтӕ аивта. Ардӕм архай. Кӕд зӕгъыс, сарӕхсай, уӕд дам ды уыциу гӕппӕй артисты скъоламӕ цыппӕрӕм курсмӕ райсдзынӕн. Ӕз Отелло роль хъаздзынӕн, ды та Дездемонӕ. Ой, нӕ хъуыди, нӕ хъуыди. Сӕр мыл нал и, сӕр. Мӕ чысыл хӕдзар баззад, мӕхӕдӕг дуканимӕ фӕцӕйцыдтӕн. Мӕ хӕдзар куыд уыди? Дӕ бон хорз, мӕ мады хай. Ӕгас цу, чидӕриддӕр дӕ. Мама базонгӕ у, уый ма ахуыргӕнӕг у. Артисты скъолайы ма кафын ахуыр кӕны. Адӕмон артист. Эдик Голубков. О. Тынг ӕхсызгон мын у. Мӕнӕн дӕр нӕ мады хай, мӕнӕн дӕр. Дӕ ном куыд у, зӕгъыс, и? Мӕ ном Гозекка бӕргӕ хуынди. Диссаджы рӕсугъд ном ӕццӕй нӕ Эммӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ, класс! О. Фӕлӕуу-ма! Дӕ хъӕлӕс мӕм цыдӕр зонгӕ кӕсы. Стӕй дӕ цыма кӕмдӕр федтон. Уым диссагӕй ницы ис, мама. Эдик бирӕ бӕстӕты вӕййы гастрольтимӕ, телевизоры дӕр ӕй арӕх февдисынц. Нӕхи хъӕу дӕр цалдӕр хатты уыди. Ӕмӕ нӕ клуб дыууӕ дӕр куы нӕ кусы, уӕд ӕй цы хуыцауы рхаста ардӕм? Цӕттӕ мӕ кӕны, мама. Кӕдӕм дӕ цӕттӕ кӕны? Эммӕ, цы курдиатджын у, уый ды, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕныс. Йе муд афтӕ. Мӕскуыйы уыдзӕн стыр конкурс, уым махӕй хъуамӕ исчи архайа. О, уырдӕм фыццаджыдӕр ӕвзӕрст ӕрцыди Эммӕ. Уый мӕнӕ хъуыддаг нӕу, Гозекка. Уыцы конкурсы чи фӕлахиз уа, уымӕн уӕрӕхвӕндаг байгомдзӕн Азимӕ, Америкӕмӕ, Европӕмӕ, ӕппӕт дунемӕ. Ахъуыды ма кӕн, Гозекка, дӕ чызг конкурсы фӕлахиз ис, зӕгъгӕ. Гастролтӕ гастролты ивдзысты. Абон дӕ чызг кафы Парижы, райсом Нью-Йорчы, иннӕбон Занзибар, Амстердамы. Дӕ Хуыцаумӕ скӕс, уый цытӕ дзурыс? Мӕскуымӕ мӕ фӕнды, мама. Кӕс-ма, мӕ чызгыл базыртӕ базад. Уагӕры йӕм цӕмӕй фӕкӕсынмӕ хъавыс? Мах Эммӕимӕ сахуыр кӕнын хъӕуы цалдӕр кафты. Рӕстӕг нын хӕрзцыбыр кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ репетици райдайын хъӕуы ныртӕккӕ. Эммӕ, цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ. Ӕмӕ уын дӕ уый цавӕр кафт у? Кӕрӕдзиуыл куы баныхӕстыстут. Уый танго у, мама! Ацы кафт хъуамӕ конкурсы акӕнӕм. Ды конкурсы ахӕм кафт нӕ кӕндзынӕ. Ау, дӕ чызг номдзыд суа, уый дӕ нӕ фӕнды? Париж, Амстердам, Токио! Уымӕн дӕр ницавӕр кафт сномдзыд кӕндзӕн адӕймаджы висы. Уӕд та? Мама, абон нӕ репетици кӕнын бауадздзынӕ? Бауадздзынӕн. Адӕмы кафт куы акӕнат хеуӕд, табуафси. Мӕнӕ нӕхи ирон ӕздӕн кафт. Мах сымах карӕнтӕй куыд кафыдыстӕм, афтӕ. Мама, ирон кафтмӕ мӕ кӕничи мол, уый хорз куы зоныс. Кафынмӕ чи сахуыр кодта, уыцы ахуыргӕнӕджы кой нал кӕндзыстӕм. Цы уый зоныс, мама? Цу-ма, мидӕмӕ ауай, хъыгдаргӕ нӕ кӕныс, мама? Фӕлӕуу-ма! Ныййарӕг мад та кӕд ӕрмӕст хъыгдарӕг ис? Пионермӕ куыд тӕрыс, мӕнӕ ма диссӕгтӕ, мӕнӕ ма куыд. Фуф, иттӕг хорз. Нӕма базыдта. Кӕд ма мӕ фыд дӕр нӕ базонид, и? Дӕхи йын равдис, Чермен, тӕригъӕд у, кӕд ӕй дӕ агуры. Дуархгӕд ӕмӕ мӕн дардта. Чермен. Эмма, махмӕ дӕ уарзон адӕймаджы кӕрӕдзийыл куы сӕмбӕлынц, уӕд... Махмӕ та тагъддон фурды не ййафы, фӕзӕгъынц. Уӕдӕ афтӕ у, нӕ? Афтӕ у, нӕ? Афтӕ. Ӕппа! Ӕгъгъӕд кафт у. Исты уал скомдзаг кӕнут. Хуц! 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 Дон-дон! Хуц! Мама, кӕдӕмдӕр цӕуинаг кодта. Афтӕ ахсджиаг никуыдӕм цыдтӕн. Стӕй нӕ хӕдзар уазӕг стай искуы лекка кӕнон. Ахуыргӕнӕг, хихсӕны дӕ къухтӕ ӕхсынмӕ уал исты скомдзаг кӕнут. Йемӕ хорз Гозекка. Йӕ цыдтытӕ цыдӕр ӕнахуыр сты дӕ ахуыргӕнӕгӕн. Балерон у, мама. Ой, ой, мӕнӕ афтид калготкӕты чи фӕкафы йӕ уд. О, ӕмӕ цы? Хъусыс, мӕ чызг, дӕхи дзы хъахъхъӕ. Ацы артисттӕ ахӕм хӕлдысты, ахӕм, ӕмӕ дзы цалдӕргай устытӕ кӕмӕн нӕ уыди, ахӕм нӕй. Дӕуыздӕм ма фӕуӕд. О, мама, ацы артисттӕн уымӕй тас нӕу. Ома? Ома, сылгоймӕгтӕм ме ргом не здахы, иннӕтӕй у. Кӕцытӕй? Мӕнӕ, мӕнӕ диссӕгтӕ! Ӕз ма дис кӕнын, йӕ цӕсгом пудрӕйы цӕмӕ сахуыста. Адӕймаг дзы нӕ фехъусдзӕн. Нӕ фӕлӕ йӕ хъӕлӕс Чермены хъӕлӕс хуызӕн цытӕн у. Чермены кой нал кӕндзыстӕм, мама, ферох и. Ӕгайтма, мӕ къона, ӕгайтма. Мах хӕдзары дӕ къухтӕ сийгӕ кӕнынц. Нӕ, Гозекка, уый мӕ ахуыр афтӕ у, аходӕн ӕрмкъухты фӕкӕнын. Кемӕ уӕдӕ истытӕ ахӕрут, ӕз дӕр мӕ куыстытӕ акӕнон. Исты уӕ куы бахъӕуа, уӕд-иу мӕм фӕдзурут. Уый та дӕ къухтыл цы сӕрфтай? Мӕ къухтӕ грим сты, уый мӕ ферох. Куыддӕр сӕ сапонӕй ӕрӕхсадтон, афтӕ, уыныс? Дӕуӕн худӕджы хос у, мӕнӕн та. Эммӕ, нӕ фӕлӕ цы уый зоныс? Цы? Цом ӕмӕ фӕлидзӕм ардыгӕй, нӕ дыууӕ дӕр. Кӕдӕм? Куыд кӕдӕм? Занзибармӕ! Ницы дзы рауайдзӕн. Цӕуыннӕ цымӕ? Уымӕн ӕмӕ уым та мӕн бахъӕудзӕн мӕхи сауӕй ахонын. Бузныг, уый дӕр дзуапп уӕдӕ. Дӕу бафхӕрын мӕ нӕ фӕндыд. Цалынмӕ мын хъӕбыс нӕ акӕнай, уӕдмӕ дӕм хатыр нӕ, фӕлӕ дзургӕ дӕр нал скӕндзынӕн. Хъӕбыс? О. Еммӕ! Голлаг мын рафӕлдӕхт! Рауай-ма, фӕкӕс-ма! Цӕуын, мама, цӕуын! Йӕ риуйон хъӕбыстӕ кӕн. Лактемыр, ӕз та дын афтӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕхи дыууӕ цӕстӕй федтон. Мӕнӕ ацы лӕппуйы уыдонӕн афтӕ федтон. Ӕртӕ лӕппу. Ӕз дӕм хӕйрӕджджыны хуызӕн кӕсын? Уӕллӕй нӕ кӕсыс? Ӕри-ма мӕ дӕ сызгъӕрин къух! Ӕцӕгӕйдӕр ма дохтырмӕ цӕуын хъӕуы. И? Нӕхирдӕм ацӕуон. Афӕхъос фӕдӕ дӕ хорзӕхӕй! Бахатыр кӕн, лӕппу, ацы хъӕуккаг нӕ дӕ уый уынын, фӕлӕ мӕм цыдӕр зонгӕйы хуызӕн кӕсыс. Хуызӕй-хуызмӕ, дам, лӕг амардӕуыд фӕзӕгъынц. Искӕй хуызӕн дӕм фӕкастӕн? И? Чи зоны. Ды, ӕвӕццӕгӕн, тынг амондджын дӕ, нӕ? Цӕмӕй бӕрӕг у мӕ амонд? Дӕ цӕхӕрадоны кӕрӕй-кӕронмӕ дидинджытӕ сагъд. Ӕмӕ дӕхиуӕттӕ кӕм сты? Мӕхиуӕттӕ схоныс? Дӕхи дидинджытӕ. Адон иууылдӕр мӕн сты. Ма зӕгъ, уыдон ӕрдз сфӕлыста. Цыдӕрхуызон дӕ не мбарын, лӕппу. Зӕгъын, адӕймагӕн йӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ зынаргъдӕр дидинӕг йӕ хъӕбул. Ахъуыды кӕнгӕйӕ, хъӕбулы хъысмӕт ӕрдзы сфӕлыст дидинӕгӕй уӕлдай нӕу. Уый дӕр райгуыры уарзондзинады хъармӕй. Адӕймаг ын авгау ӕрхауыны фӕтӕрсы. Зилы йӕ, хъахъхъӕны йӕ цӕстытӕ гагуыйау. Стӕй уыцы дидинӕг ног ӕвзартӕ суадзы хъӕбулы хъӕбулты. Раст нӕ дӕм мӕ фыдыхай, и? Чи дӕ, лӕппу? Ӕз дӕр дидинӕг, ӕрмӕст гъӕдӕвзӕрд. Кӕддӕр иу фыдаг дымгӕ райста кӕйдӕр рӕсугъд цӕхӕрадонӕй. Иу гага ӕмӕ дард бӕстӕм пыф фӕхаста. Мӕнӕн хатыр мӕ фыдыхай, мӕ фысымтӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Чермен? Ӕз Эдик дӕн, Эдик Голубков. Афтӕ у! Афтӕ у! Лактемыр! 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 Мӕ хӕдзар куыд уыди? Дӕ урсдзу цы дидинджытӕ фӕхастай, уыдон кӕдӕм пырх кӕныс? Бахатыр кӕн, Гозекка. Ме цӕг дидинӕг мӕхи къухӕй мӕ зӕрдӕйӕ куы стыдтон. Уӕд ма ахӕм пӕлгӕрдӕгӕй та цы кӕнын? Худинаг дӕм нӕ кӕсы? Йӕ иунӕг хъӕбулӕй ӕнустӕм афтидӕй чи аззайы, уый дӕр ма йӕхиуыл куы фӕхӕцы, уӕд дӕуӕн та царды гӕс! Гозекка, мӕ бон нал у афтӕ цӕрын, уыцы афтид къултӕм кӕсын. Цӕрын дӕр мӕм нал цӕуы, Гозекка, цӕрын. Ӕмӕ дын мах мӕлгӕ кодтам, мах дӕ фарсмӕ не стӕм. Мӕнӕ мӕ чызг йӕ амонды ссара, стӕй, стӕй йӕ уӕд нӕ уыдзыстӕм. Ома? Ома, ома. Стӕ мӕн не вдӕлы, уазӕг мӕм ис. Мӕнӕ диссӕгтӕ! Лактемыр, нӕ та дӕ бауырндзӕн, фӕлӕ дын ӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Цы та уыди? Дӕ цӕстытӕ истӕуӕд? Цӕстӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕз уырзӕй дӕр басгӕрстон. Кӕй асгӕрстай? Мӕнӕ уыцы сау хӕйрӕджы. Йӕ цӕсгомы хуыз аивта, фӕлӕ йӕ къухтӕ баззадысты сауӕй. Сайгӕ мӕ нӕ кӕныс? Кӕддӕр сайын, уӕд уыцы сау хӕйрӕг дӕлдзӕхы нӕ хауӕд! Тобӕ, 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 фӕхъуыд. Цом-ма, ӕз дӕ мӕ фыртимӕ базонгӕ кӕнон. Цавӕр фыртимӕ? Кӕм и дӕуӕн фырт? Мӕнӕ Гозеккатӕм. Уыцы сау лӕппу мӕ фырт Уафӕхъо. Цом-ма, ӕз дӕ базонгӕ кӕнон. Ахтемыр, исты кодтай? Тӕвдтӕм нӕй? А? Ахтемыр, дӕхиуыл фӕхӕц. Ӕз дӕр тӕккӕ ветеринармӕ фӕдзурон. Афтӕ фӕлӕуу! Афтӕ фӕлӕуу! Ветеринар зӕгъын, Афӕхъо! Афтӕ фӕлӕуу! Дӕхиуыл хӕц! О Хуыцау, табу дӕуӕн! Нӕ дӕ бафӕндыд ме намонд? Эх! Гозекка! Э, Гозекка, ӕддӕмӕ ма ракӕс! Гозекка! Гозекка! Эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, эх, Гозекка, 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 эх, Гозекка, эх, Гозекка, эх, Гозекка, Гозекка, эх, Гозекка, Гозекка, Гозекка. Мӕ хӕдзары. Цы кодтай? Дӕ уазӕг кӕм и, Гозекка? Уӕртӕ мидӕгӕй. Чызгимӕ кафы, цӕмӕ дӕ бакодтон? Хорз уӕд, Хуыцауӕй разы кафы зӕгъыс? Нӕ лӕппуйы дӕ чызгмӕ бакӕсын дӕр куы нӕ уагътай, Гозекка, уӕд ыл ныр кӕйдӕр лӕгимӕ дуарӕхгӕдӕй куыд ӕууӕндыс, и? Лӕг, цӕй лӕг у уый, афтӕ ном хӕссын дӕр. Ома? Ома, иннӕтӕй у. Кӕцытӕй? Меньшевиктӕй. Фӕлӕ уый дӕм мӕнӕ бӕрӕг уыдзӕнис. Цӕуыл чыр-чыр кӕныс, сэр? Ницы мӕн афтӕ, Гозекка. Уыцы ахуыргӕнӕг дӕ зонгӕ исты? Нӕ, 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 Гозекка, мӕ фыны дӕр ӕй никуы федтон. Ӕмӕ уӕдӕ дӕ цӕстытӕ цӕмӕн ӕрттивынц? Афтӕ мын куыддӕр ӕхсызгон у, Гозекка. Ӕстӕ-ма, Аззай мӕхӕдӕг афӕрсон. Ой, Гозекка, ӕз дӕ мад дӕ фыдуазӕг, ма сын бахъыгдар сӕ сӕ конкурс. Цы уыди? Афардӕг сты! Иуварс, мама, иуварс! Хӕдзармӕ, лӕппу, хӕдзармӕ! Эмма! Эмма! Фынӕй хос нӕ радтай? Радтон. Цал? Цыппар таблеткӕйы. Цавӕр у? Кӕд дын пыл нӕу? Лиза! Ой, фӕзӕджы мигъбол, нӕ фӕндаг ӕрцахста, нӕ фӕндаг ӕрцахста. Ой, фӕндаг ӕрцахста. Арлау чи дӕ хсында? Ӕртӕ къонайы ма куы бацӕуӕд, кӕдӕм мӕ марыс? Ӕмӕ уӕд ӕхсӕвыгон цы джет ракӕныс, уыг дӕ? Абӕрӕг дӕ зӕгъын кӕнон. Цӕмӕ бӕрӕг кӕныс, цымӕ? Скъӕфынӕй мын тӕрсыс? Баулӕф, зӕгъын, дӕ чызгӕн ницы у, лӕппу ӕртӕ фынӕй кӕны. Уый фынӕйӕ дӕр чи фӕлӕууа, ахӕмы каст нӕ кӕны, нӕ? Уӕмӕ уӕд та забаддзынӕн дӕ бӕсты. Дӕ цумӕ баулӕф. Куыннӕ стӕй, сӕгъы къабускагӕс ныууадздзынӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕс. Мӕнӕ ма мын исты хуызты куы сбон уай, уӕд ма мын мӕ чызджы фениккат, уый бӕрӕг уай. Цы йын дӕ зӕрды ис? Не рвадӕлтӕм ӕй кӕн. Кӕцытӕм? Сымахӕн ӕй зӕгъ, ӕмӕ дӕ лӕппу нӕ разӕй ус куы ссиуа. Ӕмӕ нӕ ус, ӕгӕр нӕ не фхӕрыс? Ныр лӕппу дӕ чызджы бауарзта, зӕгъгӕ, уӕд нӕ нӕ хӕдзарӕй стын кӕнынмӕ хъавыс? Мӕхӕдӕг уӕ разӕй куы сыстон, уымӕй нӕ тӕрсут? О, гормон, сылгоймаг куы хуыйныс, уӕд дӕ иунӕг хъӕбул амонды хурхыл куыд бахӕцыдтӕ? Хуыцауӕй дӕр нӕ тӕрсыс? Хуыцауӕн дӕр цы загъдӕуа, мӕнӕн сымах чи бавзарын кодта сыхӕгтӕн? Ӕмӕ ма раз уӕдӕ, ацу хуыздӕр сыхӕгтӕ ссар дӕхицӕн. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ чызги амонд ссара, стӕй дӕ уӕд ӕз фендзынӕн. Цы мӕ фендзынӕ, цымӕ, цы? Зӕбӕт иунӕгӕй куы аззайай, дӕ хӕдзары цыппар къулы астӕу, ӕмӕ хион бирӕгъау куы ниуай, куы ниуай, у зӕгъгӕ, уӕд-иу мӕ нӕлӕт рауай. Цыфӕндыйӕ дӕр дӕ уыздӕ мӕ нӕ баниудзынӕн. Ӕмӕ уӕдӕ хъахъхъӕн дӕ чызджы, хъахъхъӕн ӕй, цалынмӕ дӕ фарсмӕ устӕ далитӕ рауадза гъеуӕдмӕ. Ничи йӕм кӕсы, мӕлӕт хабезен. Уӕвгӕ демӕ чи дзуры, уый дӕр дӕу хуызы. Ауай, ауай! Уартӕ дӕ уазал хуыссӕн бахъарм кӕн, Занзибар! Ихы хъӕбӕрыл куы хуыссон, ихы хъӕбӕрыл! Уӕддӕр дӕуырдӕм нӕ бакъул кӕндзынӕн мӕхи. Ничи йӕм мӕнӕ мӕ фырт уӕддӕр мӕгуыр дӕ бон. Мӕнӕн дам мӕ фырт уӕддӕр и, мӕнӕ дам дӕ чызг куы смой кӕна, дам дӕ Цымӕ фендзынӕ, цымӕ? Ныронг дӕр мӕ дӕ нӕ хастай цӕвиттон. Хъысмӕтӕн дӕр цы загъдӕуа? Мӕнӕ мӕ иннӕ бонты хъауджыдӕр хуыссӕг йӕ быны куыд скодта. Артӕ ис. Саг фӕрӕтвӕрд цыди. Ӕртӕ къонайы ма куы бацӕуа, хъыбыл дын дӕн! Годекка! Годекка, уый дӕ? Нӕ, куырмисты дӕн ӕмӕ уыныс Годекка дӕн уый! Ма ферыс Годекка! Ӕз къӕрных нӕ дӕн, куы мӕ зоныс. Ӕз ма ӕрбацыдтӕн, мӕнӕ сау, сау лӕгмӕ. Цавӕр сау лӕгмӕ? Уӕлӕ уӕлмӕрдты кӕлсымбӕлтӕн уыцы сау лӕгмӕ. Хъӕубӕсты нӕ командӕ радзырдтон, фӕлӕ мын ничи ууӕнды, ничи. Не рмыл ды дӕр худыс, ды, ды дӕр мыл не ууӕндыс, ды. Нӕ, Ана, ӕхсызгон мын у, ӕгайтма мын цӕдисон Афӕхъо, рауай-ма, рауай-ма. Мӕнӕ ма хӕмау афтӕмӕн. Афӕхъо, ӕз дӕр уыцы сау лӕджы хъахъхъӕнын ам. Мӕ мард фен, ды дӕр ӕй федтай? Федтон ӕй, федтон, ӕмӕ йӕ фӕлтау куы нӕ федтаин, мӕ хӕдзары быны хъӕр мын цӕуын кӕны. Еруныш, хъӕу сӕфы, ныридӕгӕн мӕ сау карк фесӕфти. Дӕ гомхъуыр. Уӕдӕ. Мӕ Грегон, нӕ уасӕгӕй цы бирӕ уарзта. Мӕнӕ схъӕр кӕн. Э, кӕмӕй федтай, кӕм уыцы сау лӕджы? Уартӕ Лактемыртӕм. Нӕ загътон, сӕррайы лӕг Афтӕ мын загъта, фырттӕм мын ис Гозеккатӕм. Цом ӕмӕ уыцы хӕйрӕджы рцахсӕм, мӕнӕ ацы голладжы. Нӕ, нӕ, Афӕхъо, уый афтӕ ахсгӕ нӕу, нӕ. Уӕдӕ куыдӕй, куыдӕй? Уӕдӕ ма мӕн афтӕ рацу мардӕм. Мӕнӕ ма, мӕнӕ ма, кӕм афтӕ лӕуу. Ӕмӕ куыддӕр уыцы сау лӕг йӕ сау цӕсгом дӕр ӕрбадара, афтӕ дын мӕнӕ цуанон топп ӕмӕ йыл-иу ныффӕздӕг кӕн. Адӕймаг нӕ амардзынӕн. Цӕхӕй йӕ сифтыгътон, цӕмӕй тӕрсыс? Ӕстай лӕг нӕ дӕ хӕсмӕ. Уӕдӕ! Дӕ мын Афӕхъо, уыцы сау лӕджы рцахс, ӕмӕ дыл мӕхӕдӕг кады зарӕг скӕндзынӕн, оллай! Мӕ бар уадз. Ӕз цӕуын. Мӕ цард-цӕрӕнбонты халон никуы амардтон. Мадам адӕймаджы амар. Фӕлтау цӕуон, мӕ уӕртӕ Лактемыр рудзынгӕй бакӕсон. Кӕд уым нӕй, кӕд нӕй, уӕд нӕхимӕ афардӕг уыдзынӕн. Фӕлӕ-ма, Эммӕ, фӕлӕ-ма, Эммӕ, раст мӕ нӕ бамбӕрстай. Макуал скӕн мӕ мады кой, бамбӕрстай? Цалынмӕ мӕ мадӕй хатыр ракурай, уӕдмӕ мӕ дӕ цӕсты кӕронӕй дӕр нал фендзынӕ. Хорзӕй баззай, Отелло! О, мӕнӕ бӕллӕх! Ахӕмӕй дӕр ын куы ницы загътон. Зӕгъын, дӕ мад ус бирӕгъ у, ам ын куыд фӕтӕргай. Ай та мӕн чи у? Йӕ сӕр хъӕццулӕй нымбӕрзта, цыма йӕ нӕ базондзынӕн. Гъер ма ме дылы къӕхтӕ цы рбахастой? Исчи дӕр ма хӕйрӕджытимӕ тох кӕны. Хорз лӕг, исчи дӕ хъуыдыйӕ миййаг? Цавӕр тарст у, кӕд дӕм хӕйрӕг нӕ фӕхӕпп кодта? Цуаны рацыдтӕ цыдӕр у. Уый мӕн нӕ Гозеккай у! Афтӕ мын загъта, саулӕгтӕм куы фӕзына, уӕд та мӕ фӕздӕг кӕн! Гозекка. Гозекка, Гозекка! Уӕд ахӕм ӕдылы хъуыддаг чи хъуыды кӕна сылгоймаг йеддӕмӕ? Хорз лӕг, ӕз чи дӕн, уый зоныс? Куыннӕ йӕ зоны, куыннӕ табу дын, табу, куыннӕ дӕ зоны. Чи? Табу дын, дӕ номӕн ма зӕгъын кӕн, нӕ фӕтчы табу дын, табу. Хорз лӕг, фӕкӕсдзынӕ мӕм? Куыннӕ, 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 ды цы зӕгъай, мӕ цы нӕ бакӕндзынӕн. Мӕ фӕдыл. Цом, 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 цом. Хорз лӕг. Цом. Дӕ фӕдыл, дӕ фӕдыл. Дӕ фӕдыл, дӕ фӕдыл. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ нын нӕ часовой хуыссӕг абырста. Е, уӕууӕййа. Мӕнӕ диссӕгтӕ! Мӕнӕ царциатӕ! Мӕ уат та цы ми кӕны? Зӕронд куырызмӕ Ай, сау тугтимӕ калдта йӕ ой. Цы ми кодтон дӕ уаты? Дӕу нӕ фӕрсын, цы ныхъхъус дӕ? Цы ми кодтон дӕ уаты, зӕгъгӕ дӕ нӕ фӕрсын, цы ныхъхъус дӕ? Ӕз та дӕу бафӕрсинаг дӕн, мӕ уаты кӕцӕй февзӕрдтӕ? Ӕмӕ уӕдӕ мӕхи къахӕй бацыдтӕн. Ӕз дӕр дӕм хонӕг нӕ арвыстон. Къухӕй мӕм бавнӕлдтай. Цы ма хо? Цы? Уӕдӕ мын дӕ къах ӕрбавӕрдтай, мӕ дын ӕй баиуварс кодтон. Ӕндӕр ницы. Ӕмӕ дын фаг нӕу? Мӕнӕ куыд фӕхудинаг дӕн! Нырма цы цӕсгом равдисдзынӕн мӕ чызгмӕ? Уӕртӕ цы и, уӕртӕ, удхӕссӕг! Ай та диссаг у! Ударгъ кӕд куы никуы уыд. Кӕм и дӕ фырт? Кӕм и дӕ сау хӕйрӕг дӕ фӕрсыныс? Дӕу нӕ фӕрсын? Кӕм и дӕ фырт дӕ фӕрсыныс? Дӕу нӕ фӕрсын, цы ныхъхъус дӕ? Подожди, мама! Фӕдис! Зетӕтӕ нӕ мадӕй чызгӕй фӕхудинаг кодтой! Фӕдис! Фӕдис, мардмӕ! Мард мӕ хӕдзары куыд уыди? Хъӕу бабын и! Бабын хъӕу! Ӕрдӕбон та уӕлмӕрдты дзыхъхъыннӕуӕг мардыл фембӕлдтӕн. Гыццыл, мӕллӕг, бур-бурид, итӕ мын ӕгъӕуттӕ. Мӕллӕг хъӕлӕсӕй куы рбадзырдта, Джитиаты Лактемыр кӕм цӕры, мӕ фыд у. Ой, бабыни нӕ хъӕу. Ау, Китай дӕр та мын Цянзуйӕ Баба! Лактемыр, цы кодтай? Дӕттын мӕ чызджы Черменӕн ӕрмӕстдӕр рабад, рабад! Дӕттыс дӕ чызджы, нӕ? Ӕмӕ уӕдӕ мӕ сайд фӕу! Гозекка, Гозекка, Гозекка. Мӕ хӕдзары. Цы кодтай? Дӕ уазӕг кӕм и, Гозекка? Уӕртӕ мидӕгӕй. Чызгимӕ кафы, цымӕ дӕ бахуыдтон? Хорз, уӕдӕ Хуыцауӕй разы кафы зӕгъыс? Нӕ лӕппуйы дӕ чызгмӕ бакӕсын дӕр куы нӕ уагътай, Гозекка, уӕд ыл ныр кӕйдӕр лӕгимӕ дуарӕхгӕдӕй куыд ӕууӕндыс, и? Лӕг, цӕй лӕг у уый, афтӕ ном хӕссын дӕр. Ома? Ома, иннӕтӕй у. Кӕцытӕй? Меньшевиктӕй. Фӕлӕ уый дӕм мӕнӕ бӕрӕг уыдзӕнис. Цӕуыл чыр-чыр кӕныс, сэр? Ницы мӕн афтӕ, Гозекка. Уыцы ахуыргӕнӕг дӕ зонгӕ исты у? Нӕ, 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 Гозекка, мӕ фыны дӕр ӕй никуы федтон. Ӕмӕ уӕдӕ дӕ цӕстытӕ цӕмӕн ӕрттивынц? Афтӕ мын куыддӕр ӕхсызгон у, Гозекка. Ӕстӕ-ма, ӕз ӕй мӕхӕдӕг афӕрсон. Ой, Гозекка, ӕз дӕ мад дӕ фыдуазӕг, ма сын бахъыгдар сӕ сӕ конкурс. Цы уыди? Афардӕг сты! Иуварс, мама, иуварс! Хӕдзармӕ, лӕппу, хӕдзармӕ! Ой, Боже, мир на фонда горосахшта, на фонда горосахшта. Эмма! Эмма! Фынӕй хос нӕ радтай? Радтон. Цал? Цыппар таблеткӕйы. Цавӕр у? Кӕд дын пыл нӕу? Лиза! Ой, фӕзӕзы мигъбон, нӕ фӕндаг ӕрцахста, нӕ фӕндаг ӕрцахста. Ой, фӕндаг ӕрцахста. Арлау чи дӕхсын дӕ? Ӕртӕ къонайы ма куы бацӕуӕд, кӕдӕм мӕ марыс? Ӕмӕ уӕд ӕхсӕвыгон цы джет ракӕныс, уыг дӕ? Абӕрӕг дӕ зӕгъын кӕнон. Цӕмӕ бӕрӕг кӕныс, цымӕ? Ӕскъӕфынӕй мын тӕрсыс? Баулӕф, зӕгъын, дӕ чызгӕн низ тас у, лӕппу ӕртӕ фынӕй кӕны. Уый фынӕйӕ дӕр чи фӕлӕууа, ахӕмы каст нӕ кӕны, нӕ? Уӕмӕ уӕд та абаддзынӕн дӕ бӕсты. Дӕ ацу-ма баулӕф. Куыннӕ стӕй, сӕгъы къабускагӕс ныууадздзынӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕс. Мӕнӕ ма мын исты хуызты куы сбон уай, уӕд ма мын мӕ чызджы фениккат, уый бӕрӕг уай. Цы йын дӕ зӕрды ис? Не рвадӕлтӕм ӕй кӕны. Кӕцытӕм? Сымахӕн ӕй зӕгъ, ӕмӕ дӕ лӕппу нӕ разӕй ус куы ссиуа. Ӕмӕ нӕ ус, ӕгӕр нӕ не фхӕрыс? Ныр лӕппу дӕ чызджы бауарзта, зӕгъгӕ, уӕд нӕ нӕ хӕдзарӕй стын кӕнынмӕ хъавыс? Мӕхӕдӕг уӕ разӕй куы сыстон, уымӕй нӕ тӕрсут? О, гормон, сылгоймаг куы хуыйныс, уӕд дӕ иунӕг хъӕбулы амонды хурхыл куыд бахӕцыдтӕ? Хуыцауӕй дӕр нӕ тӕрсыс? Хуыцауӕн дӕр цы загъдӕуа, мӕнӕн сымах чи бавзарын кодта сыхӕгтӕн? Ӕмӕ ма рӕз уӕдӕ, ацу хуыздӕр сыхӕгтӕ ссар дӕхицӕн. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ чызги амонд ссара, стӕй дӕ уӕд ӕз фендзынӕн. Цы мӕ фендзынӕ, цымӕ, цы? Зыбыт иунӕгӕй куы аззайай, дӕ хӕдзары цыппар къулы астӕу, ӕмӕ хион бирӕгъау куы ниуай, куы ниуай, у зӕгъгӕ, дӕуӕд иумӕ дӕлеты рауай. Цыфӕндыйӕ дӕр дӕ уыздӕмӕ нӕ баниудзынӕн. Ӕмӕ дӕ хъахъхъӕн дӕ чызджы, хъахъхъӕн ӕй, цалынмӕ дӕ фарсмӕ устӕ далитӕ рауадза гъеуӕдмӕ. Ничи йӕм кӕсы, мӕлӕт хабезен. Уӕвгӕ демӕ чи дзуры, уый дӕр дӕу хуызы. Ауай, ауай! Уартӕ дӕ уазал хуыссӕн бахъарм кӕн, Занзибар! Ихы хъӕбӕрыл куы хуыссон, ихы хъӕбӕрыл! Уӕддӕр дӕуырдӕм нӕ бакъул кӕндзынӕн мӕхи. Ничи йӕм Мӕнӕ мӕ фырт уӕддӕр мӕгуыр дӕ бон. Мӕнӕн дам мӕ фырт уӕддӕр и, мӕнӕ дам дӕ чызг куы смой кӕна, дам дӕ Цымӕ фендзынӕ, цымӕ? Ныронг дӕр мӕ дӕ нӕ хастай цӕвиттон. Хъысмӕтӕн дӕр цы загъдӕуа? Мӕнӕ мӕ иннӕ бонты хъауджыдӕр хуыссӕг йӕ быны куыд скодта. Артӕ ис, саг фӕрӕтвӕрд цыди. Ӕртӕ къорӕй ма куы бацӕуа, хъыбыл дын дӕн! Годекка! Годекка, уый дӕ? Нӕ, куырм исты дӕн ӕмӕ уыныс Годекка дӕн уый? Ма ферыс Годекка! Ӕз къӕрных нӕ дӕн, куы мӕ зоныс. Ӕз йедмӕ ӕрбацыдтӕн, мӕнӕ сау, сау лӕгмӕ. Цавӕр сау лӕгмӕ? Уӕлӕ уӕлмӕрдты кӕуыл сӕмбӕлдтӕн, уыцы сау лӕгмӕ. Хъӕубӕсты нӕ командӕ радзырдтон, фӕлӕ мын ничи ууӕнды, ничи. Дӕр мыл ды дӕр худыс, ды дӕр мыл не ууӕндыс. Нӕ, ӕнӕ, ӕхсызгон мын у, ӕгайтма мын цӕдисон афӕхъо, рауай-ма, рауай-ма. Ӕмӕ нӕ махӕн афтӕмӕн. Афӕхъо, ӕз дӕр уыцы сау лӕджы хъахъхъӕнын ам. Мӕ мард фен, ды дӕр ӕй федтай? Федтон ӕй, федтон, ӕмӕ йӕ фӕлтау куы нӕ федтаин, мӕ хӕдзары быны хъӕр мын цӕуын кӕны. Еруныш, хъӕу сӕфы, ныридӕгӕн мӕ сау карк фесӕфти. Дӕ гом хъуыр. Уӕдӕ? Мӕ Грегон, нӕ уасӕгӕй цы бирӕ уарзта. Мӕнӕ схъӕр кӕн. Э, кӕмӕй федтай, кӕм уыцы сау лӕджы? Уартӕ Лактемыртӕм. Нӕ загътон, сӕррайы лӕг, афтӕ мын загъта, фырттӕм мын ис Гозеккатӕм. Цом ӕмӕ уыцы хӕйрӕджы рцахсӕм, мӕнӕ ацы голладжы. Нӕ, нӕ, Афӕхъо, уый афтӕ ахсгӕ нӕу, нӕ. Уӕдӕ куыдӕй, куыдӕй? Уӕдӕ ма мӕн афтӕ рацу мардӕм. Мӕнӕ ма, мӕнӕ ма, кӕм афтӕ лӕуу. Ӕмӕ куыддӕр уыцы сау лӕг йӕ сау цӕсгом дӕр ӕрбадара, афтӕ дын мӕнӕ цуанон топп ӕмӕ йыл-иу ӕй ныффӕздӕг кӕн. Адӕймаг нӕ амардзынӕн. Цӕхӕй йӕ сифтыгътон, цӕмӕй тӕрсыс? Ӕстай лӕг нӕ дӕ хӕсмӕ. Уӕдӕ! Дӕ мын Афӕхъо, уыцы сау лӕджы рцахс, ӕмӕ дыл мӕхӕдӕг кады зарӕг скӕндзынӕн оллӕй. Мӕ бар уадз. Ӕз цӕуын. Мӕ цард-цӕрӕнбонты халон никуы амардтон. Мадам адӕймаджы амар. Фӕлтау цӕуон, мӕ уӕртӕ Лактемыр рудзынгӕй бакӕсон. Кӕд уым нӕй, кӕд нӕй, уӕд нӕхимӕ афардӕг уыдзынӕн. Эммӕ, раст мӕ нӕ бамбӕрстай. Макуал скӕн мӕ мады кой, бамбӕрстай? Цалынмӕ мӕ мадӕй хатыр ракурай, уӕдмӕ мӕ дӕ цӕсты кӕронӕй дӕр нал фендзынӕ. Хорзӕй баззай, Отелло! О, мӕнӕ бӕллӕх! Ахӕмӕй дӕр ын куы ницы загътон. Зӕгъын, дӕ мад ус бирӕгъ у, ам ын куыд фӕтӕргай. Ай та ма чи у? Йӕ сӕр хъӕццулӕй нымбӕрзта, цыма йӕ нӕ базондзынӕн. Гъер ма ме дылы къӕхтӕ цы рбахастой? Исчи дӕр ма хӕйрӕджытимӕ тох кӕны. Хорз лӕг, исчи дӕ хъуыдыйӕ миййаг? Цавӕр тарст у, кӕд дӕм хӕйрӕг нӕ фӕхӕпп кодта? Цуаны рацыдтӕ цыдӕр у. Уый мӕн нӕ Гозеккай у! Афтӕ мын загъта, саулӕгтӕм куы фӕзына, уӕд та мӕ нӕ фӕздӕг кӕн! Гозекка! Гозекка, Гозекка! Уӕд ахӕм ӕдылы хъуыддаг чи рхъуыды кӕна сылгоймаг йеддӕмӕ? Хорз лӕг, ӕз чи дӕн, уый зоныс? Куыннӕ йӕ зоны, куыннӕ табу дын, табу, куыннӕ дӕ зоны. Чи? Табу дын, дӕ номӕн ма зӕгъын кӕн, нӕ фӕтчы, табу дын, табу. Хорз лӕг, фӕкӕсдзынӕ мӕм? Куыннӕ, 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 ды цы зӕгъай, мӕ цы нӕ бакӕндзынӕн. Мӕ фӕдыл. Цом, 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 цом. Хорз лӕг. Цом. Дӕ фӕдыл, дӕ фӕдыл. Дӕ фӕдыл, дӕ фӕдыл. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ нын нӕ часовой хуыссӕг абырста. Е, уӕууӕййа! Мӕнӕ диссӕгтӕ! Мӕнӕ царциатӕ! Мӕ уат тас ми кӕны. Цы ми кодтон дӕ уаты? Дӕу нӕ фӕрсын, цы ныхъхъус дӕ? Цы ми кодтон дӕ уаты, зӕгъгӕ дӕ нӕ фӕрсын, цы ныхъхъус дӕ? Ӕз та дӕу бафӕрсинаг дӕн, мӕ уаты кӕцӕй февзӕрдтӕ? Ӕмӕ уӕдӕ мӕхи къахӕй бацыдтӕн. Ӕз дӕр дӕм хонӕг нӕ арвыстон. Къухӕй мӕм бавнӕлдтай. Цыма хо? Цы? Уӕдӕ мын дӕ къах ӕрбавӕрдтай, мӕн ӕй баиуварс кодтон. Ӕндӕр ницы. Ӕмӕ дын фаг нӕу? Мӕнӕ куыд фӕхудинаг дӕн! Нырма цы цӕсгом равдисдзынӕн мӕ чызгмӕ? Уӕртӕ цы и, уӕртӕ, удхӕссӕг! Диссаг у. Мударгъ кӕд куы никуы уыд. Кӕм и дӕ фырт? Кӕм и дӕ сау хӕйрӕг дӕ фӕрсыныс? Дӕу нӕ фӕрсын? Кӕм и дӕ фырт дӕ фӕрсыныс? Дӕу нӕ фӕрсын, цы ныхъхъус дӕ? Ӕнӕстӕ мама! Фӕдис! Зетӕтӕ нӕ мадӕй чызгӕй фӕхудинаг кодтой! Фӕдис! Фӕдис, мардмӕ! Мард мӕ хӕдзары куыд уыди? Хъӕу бабын и! Бабын хъӕу! Ӕрдӕбон та уӕлмӕрдты дзыхъхъыннӕуӕг мардыл фембӕлдтӕн. Гыццыл, мӕллӕг, бур-бурид, итӕджытӕ мын ӕгъӕуттӕ. Мӕ мӕллӕг хъӕлӕсӕй куы рбадзырдта, Джитиаты Лӕгтемыр кӕм цӕры, мӕ фыд у. Ой, бабын и нӕ хъӕу. Ау, Китай дӕр та мын Цянзуйӕ? Баба! Лӕгтемыр, цы кодтай? Дӕттын мӕ чызджы Черменӕн ӕрмӕстдӕр рабад, рабад! Дӕттыс дӕ чызджы, нӕ? Ӕмӕ уӕдӕ мӕ сайд фӕу!